Un felis mainta, bon bini na otro edicion di Nos Mainta. Den nomber di Smith and Dollars Coffee nos kere yama bo bon bini na edicion aki. Bon bini e luna di mart, e luna nacional. Awe nos ta prome di mart. Pa nos ta un placer un biaha mas y nos ta biaha aki bibo y directo for di Biblioteca Nacional. Pakiko? Nos ta bay conta bo djis aki rato pasobra tin hopi cos ta bay sosode durante e curso di e aña aki pa Biblioteca ya cu nan ta celebrando 75 aña di existencia. Cu mi colega Xiomara. Bon Feliz dia. mainta Ivano, feliz mainta na cada un di bosonan, hopi bendicion, alegria. Awe ta un otro dia atrobe cu nos ta bisa Papa Dios danki, un dia di regalo y nos ta para dilanti un otro fin di siman y manera Ivano a menciona awe, Bibi directo for di Biblioteca Nacional na Playa. Nos asina agradecido na señora Astrid tambe Britten cu a permiti nos haci esaki posibel awe. Nos ta bay forma parti di tur nan celebracion pasobra na caminda pa celebra esaki augustus oficialmente. Nos ta bay ta compartiendo informacion valioso di tur e servicionan cu biblioteca tin pa ofrece pasobra tin sina hopi cos bunita ta pasando kinanan y e parti di educacion ta hopi importante. E rol di Biblioteca Nacional den nos comunidad ta uno esencial di e babynan bai te na e adulto mayor pasobra nos ke pa tur hende tin aksesibilidat pa yega akinan pa asina aki por eduká bo mes Ivan pa informashon pero durante di e show akinan speshal dediká na Biblioteka Nashonal nos ta bai konta bo tambe kon nan ta traha ku otro partnersnan tambe pa asina aki por renforsá tur lokual ku ta konosementu i tur lokual ku ta E proyectnan cu semper abo a busca informacion ki na biblioteca di tempo nos escol Ivan e ta disponible pa cada un di nos por haci uso di e facilidad akinan y nos ta hopi agradecido na esey. Sigur sigur, nos papia di biblioteca nos ta bay hopi aña atras, masha hopi aña atras, tempo cu nos tin cu, esey ta na playa no, banda di banda un restaurant Chines, tin un restaurant chines, mi sa si bo ta kòrda e restaurant ei. No, Ivan, bo sabi no ta di e época ei, Ivan. Ta un restaurant chines masha un di popular nan di tempo nan ta bai, bai, ablief? Wilhelminastraat, korekto. No, mi no ni sa ke ta te nan. Si, si, awendia bo ta haña tur kos digital, pero Asina mes e ta interesante, no? E ta interesante tur loke ku bo por haña a traves di 75 aña. Ami ta ta bin akinan. Akinan bo a kuminsá bin? Akinan bo a kuminsá? Si, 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 si. Mi époka ta un poko mas despues di Van, pero ami ta akinannan i di bèrdat ora bo ta bai skol tur e proyektnan, enkuentronan ku bo tin hasi pasobra ora bo tin ku traha Proyectonan den grupo ta kinan bo ta bin, bo ta bay un cas di un un otro otro studiante pasobra mayor ta bisa mm mi ta baha bo kinan kinan mi tin busca bo bek. Exacto, awor e restaurant ta bin den mi mente, Oriental. Aha, si, esey ta locual Astrid tambe a menciona. Pero. Hopi hopi great, nos ta contento di ta kinan. Si, y awe atrobe nos ta bay tin hopi informacion, ta bay tin hopi proyectonan hunto cu, manera mi a menciona ora pasa, cu partnersnan, cu Astrid tambe ta conta di esaki, cu ta proyectonan na caminda coming soon. Pero tambe dia diesocho di mart ta bai tini bendemento di buki tambe na un florin. Ta bai tini tambe un paketenan ftine kaba special pa mamanan ku ta lesa di chikito kaba pa e babynan tambe tin algo special. Tur esnan bou di diesocho aña tambe tin un bunita noticia pa bosonan ke men ta asina hopi kos ta bai tuma lugar aki rato. Hopi informacion nos tin. Bueno, sigur nos kier a manda pabien na cada un di bosan cu ta cumpliendo un aña mas di bida awe. Dios drama bendicion, hopi salud, pabien, gosa esaki den den famia. Na esnan cu ta sufriendo un kibran di salud, manera semper nos ta desea nan pronto recuperacion, specialmente nos amigonan y amiganan cu ta na hospital, cu ta un tiki mas malo cu esunnan cu ta na cas, nos kier a manda nan un pronto recuperacion tambe. Nos ta kla? Nos ta kla. Nos ta kla pa nos drenta di biaha pa e parti di historia. Awe nos ta promé di mart, nos a kopilá algun informashon i un di e highlightnan ta un di e legendarionan di hopi aña. Nos ta kòrda Charlie Chaplin. Charlie Chaplin tabata un di esnan ku a kuminsá ku traha pelíkulanan mudo i solamente su aktuashon tabata diferente. Pero el a fayesé i ora ku el a fayesé dos dos kabayero a disidí Laga nos ban saka e graf pa nos bai pidi plaka, pasobra nos tabata tin mester di plaka. Ban wak e storia aki riba un dia manera awe den historia. Awe nos ta prome di mart. Riba un dia manera awe, Luis Alberto Lacalle Pou ta huramentá komo presidente di Paraguay. Un barku di karga ku tabata transportando kasi 4000 outo di luho ta sink. Na Colombia, e gueria di FARC ta cuminsa entrega nan armanan na Nacionnan Uni y e resto mortal di e legendario Charlie Chaplin misteriosamente a disparce for di su graf na Suiza. Y tin mas cu nos kier conta bo awe den Historia ta cuminsa awo. Riba un dia manera awe na 1978, e restonan mortal di e legendario Charlie Chaplin misteriosamente a disparsé for di su graf for di e Santana na Suisa, apenas dos luna despues di su morto. Charlie a muri ku 88 aña di edat i tabata e direktor famoso tras di pelikulanan mudo manera The Kid, The Gold Rush, The City Lights i hopi mas. Su señora viuda, Una Chaplin, a risibí un yamada pidiendo rekompensa di 600.000 dòler, despues di kual polisnan a kuminsá monitor liñanan di telefon den e área. Outoridatnan ta bin arestá dos hòmber, Roman Wardas i Gatsu Ganaf, den konekshon ku e ladronisia ku finalmente a hiba e polisnan na e tereno kaminda nan a dera Chaplin. Wardas a bisa hues ku el a tuma parti den e atrako pasobra e, meskos ku Ganev, tabata pasando ku eksperensianan den problemanan finansiero. I hasiendo esaki lo mi solushoná mi problema. I el a pidi Ganev, un amigu di dje, pa asistié den e ladronisia. Wardas a keda sentensiá den prizon ku kuater aña i mei di trabounan pisá i Ganev a risibí un kondishon di 18 luna. Despues di tur esaki, famianan ta hiba Charlie pa su sosiego eterno den su graf original, pero e biaha aki den un kelder di beton. Riba un dia manera awe na 1990, Luis Alberto Lacalle Pou ta huramentá komo presidente elekto di Paraguay. Votadornan a pone konfiansa den dje dor ku el a primintí di intensivá e ekonomia, kòrta e kantidat di krímen i drecha e polítika di relashonnan eksterno. Uruguay ta e último pais den Latinoamérika ku a bira lomba pa e gobièrnu di oposishon ku a goberná ku un base amplio durante 15 aña. Riba un dia manera awe na 2006 tabata e premier di e pelíkula animá Ice Age: The Meltdown na Bélgika, dirigí pa e brasilero Carlos Saldanha i ku bosnan di Ray Romano ku a hunga e ròl di Manny i John Leguizamo den e papel di Sid. E premier pa Merka tabata dia 31 di mart. Ice Age: The Meltdown a keda eventualmente lansá den 70 pais i China tabata e último pais ku a haña esaki dia 9 di yüni. Apesar di hopi krítika miksto, e pelíkula a gana mas di 660 mion dòler. Ice Age 2, The Meltdown. Na Colombia, e gueria di FARC, Fuerzas Armadas Revolucionarias de Colombia, a inisiá dilanti United Nations riba un dia manera awe na 2017 e proseso di entregá su armanan komo konsekuensia di un akuerdo di pas firmá entre Estado kolombiano i e gueria aki. E akuerdo históriko aki a marka un fin di 52 aña di konflikto armá den e pais. FARC a komprometé nan mes di desmobilisá i kombertí den un partido polítiko. E mishon di verifikashon di Nashonnan Uní na Colombia a supervisá e desarmamento i reintegrashon di e eks-sòldatnan di gueria den sosiedat. E proseso aki tabata un paso krusial pa konstruí un pas stabil i duradero na Colombia. Un barko di karga ku ta nabegá bou di e nòmber Felicity Ace, ku tabata transportá kasi 4000 outo di luho, inkluyendo outonan manera Porsche, Lamborghini, Bentley i Volkswagen, a sink riba un dia manera awe na 2022. Den e área di islanan Azores, na aproksimadamente 400 kilometer for di kosta di Portugal. Apenas dos siman promé, e mesun barku aki a pega kandela dia 16 di febrüari durante su ruta for di e haf aleman na Emden pa Rhode Island, Merka. Afortunadamente tur miembro di tripulashon a keda evakuá sano i salvo. Mientrastantu ku nan tabata tou e barko ku a kima a kuminsá sink. E outonan di luho ku tabata na bordo balorá na alrededor di 400 mion dòler ku sigur tabata un slag duru pa agensianan di seguro i sigur tambe un pèrdida importante ku a hasi un impakto duru na e industria i agensianan ku ta bende outo. Solamente nos tin awo den nos imaginashon kon e vehíkulonan di klase halto aki ta drumí awo den fondo di Lamá Atlántiko. Felizmente televidente, bon bini na Mainta Informativo. Ami ta Andrew Vrolijk i nos ta inisiá di biaha ku nos promé informe. Nos ta kuminsá ku un tópiko ku ta halando bastante atenshon. Aki ta trata dje tópiko di Duca Pro ku a gana kaso den korte pa asina introdusí e pago di lisensia pa toka músika. Duca Pro a entamá un kaso sumario kontra e radio Hits 100 pa asina blòkia e radio pa toka músika di artistanan ku ta wòrdu representá pa Duca Pro. Abogado Gabriela Shimfat huntu ku Alde Cruz di Hits 100 a bin dilanti a djaranson den un konferensia di prensa i a komuniká lo siguiente na e komunidat. E ta asina ku Duca Pro a entamá un kaso sumario kontra di Hits 100, puntrando hues pa permiso pa blòkia Hits 100 pa toka kualkier muzik di e artistanan ku ta ku nan sa representá. Wèl, naturalmente e promé pregunta ku nos di parti di radio a puntra ta ken e artistanan aki ta, pasobra si no tin klarashon riba ken bo ta representá e ora ei nos no por sa kua muzik nos mag di toka òf kua muzik bo no mag di toka. Es mas, si lo tabatin klaridat riba esei nos tambe lo kier sa ken a apoderá nan pa aktua di parti di e artistanan aki. Primordialmente hues a komprondé nos posishon anto a tambe a puntra Duca Pro pa klarifiká ken asina nan ta eigenlijk representá. A bini na kla ku aparentemente nan lo ta trahando huntu ku Buma Stemra ku ta un organisashon internashonal òf por lo ménos na Hulanda ku na Hulanda tin e outoridat pa aktua den derecho di músika di parti di outornan. Na Aruba no tin niun base den lei aktualmente ku ta apoderá un organisashon spesífiko pa hasi esei. Duca Pro tin e intenshon pa hasi esei pa e islanan den Karibe. Na promé lugá e e kaso ora entamá manera bo tambe sa kontra di Hits 100. Sin embargo e intenshon ta mustra ta ku nan e organisashon aki Duca Pro ku nos no sa Ken nan ta te awe a nos a puntra den korte. E intencion ta cu e organisacion aki, e fundacion aki lo bay ban pone kier, manera abogado a splica, cobra e tarifanan cu nan tin pensa pa bay implementa. Y den e siguiente dos lunanan nos ta bay negocia kico nan ke cobra nos. Awo e Hits 100 su posicion ta cu nos no ta contra pa paga. Nos kier paga, nos kier ta legal, bo kier ta safe online y den aire riba frecuencia modula, FM, pero nos ke sa ken nos ta paga, con e structura di e di e organisacion ta cu ta bay bisa cu nan ta bay paga e artistanan, pasobra nos tambe ke wordo cubri y sa cu loke nos ta paga ta wordo bon usa pa paga e artistanan berdad y e placa cu nos ta bay paga, manera nos abogado a bisa, e placa no ta wordo gana facil. E radionan na Aruba ta den un situacion hopi particular, den apenas 30 kilometer. Di largura e pais aki ku 115 pa 120 mil habitante, nos tin 22 radio, 21 ta komersial. Riba bo pregunta, e asosiashon di radio, nos ta representá, bo por bisa, mayoria, si no ta radio di parlamento, no, pero bo por bisa mayoria di tur radionan komersial, nos tur ta uni, e gran parti, bo por bisa 80 pa 90%, segun mi, si no ta 100%. I nos tur tin e posishon ku nos kier paga, pero e dilema ta, òf e issue ta, nos lo kier paga un suma ku ta un suma hustu, pa motibu ku e konsiderashon sosial ekonómiko di nos pais ta diferente ku Hulanda i Merka. Aki nan bo tin mas media di un komunidat chikitu, ta gana poko i e cost of doing business na Aruba tambe ta haltu. Es desir, ku loke bo ta gana per minuut, per dag, na Aruba ta hopi diferente ku loke bo ta hasi na Merka òf na Hulanda. Dus nos ta deseá pa ora nos sinta na mesa ku e organisashon ku hues a bisa ku nos ta sinta ku nan pa motibu ku ta nan a entamá e kaso, nos no ta obligá pa yega na un deal ku nan so, pero nos ta bai na mesa ku e intenshon pa yega na un deal ku ta hustu pa e emisoranan, kaminda nos por sigui sobrebibí. Resientemente a tuma lugá un charla na MFA tokante demensia. Minister di Adulto Mayor Ursell Arends a komentá ku e charla aki ta uno importante pa informá no solamente adulto mayor, pero famia ki paso pa tuma ora tin kaso di demensia òf Alzheimer. Ademas, Miriam Elech di DAS a komentá ku tin un interes di pueblo pa siña mas tokante demensia i Alzheimer. Informá e adulto mayor, pero tambe e familiar, kiko ta e pasonan ku nan por rekurí na dje pa kana, pa asina ku nan por haya ayudo nan. Tin ora e mantelzorg no tin e ayudo nesesario òf no tin e informashon nesesario kiko ta e kamindanan ku nan mester kana i mester bisa ku awe djabièrnè anochi un sala kompletamente yen di MFA Paradera i mi ta kere esaki ta e forma tambe di komuniká ku e komunidat, komuniká ku e adulto mayor i tambe nan familiarnan pa asina nan nan sa na kiko ta e departamentonan ku nan tin ku rekurí pa asina nan por haya e asistensia nesesario. E 26 di mart nos bai tin e di 2 Foro Nashonal pa Adulto Mayor i aki nan kaba nos ta trahando steering committee, ta trahando diferente proyektonan pa implementá esakinan durante luna nos dilanti i mi ta kere informashon ku mi ta mi mes a mira ku ta biba den adulto mayor, biba den komunidat, ta kos ku nos tin ku para ketu i atendé ku nan tambe. Dus pa mi ta un plaser pa ta presente i skucha for di komunidat kiko ta e tópikonan, kiko ta inkietutnan ku ta biba serka adultonan mayor. Esaki ta inisio di nos programa Kana Huntu Ku Mi, di nos proyekto Kana Huntu Ku Mi. Bo mes por mira un sala yen, esei ta ilustrá e interes di nos pueblo pa siña mas, haña mas tips, mas tools pa e problemátika di demensia i Alzheimer. Interakshon ku e públiko, anto esei nos ta logrando, ku públiko pa por kompartí ku otro, kiko ta nan doló, kiko ta nan preokupashon, ki preguntanan tin. Anto esei nos ta logrando. Dus nos ta sumamente kontentu ku e anochi kon e ta bayendo, anto looking forward pa nos siguiente distritonan ku nos ta bai. Awor aki nos ta bai compact tur kos, traha riba puntonan spesífiko ku pueblo ta interesá den dje. Enkuentro literario, kaminda outornan invitá lo kompartí e bukinan ku a skirbi i konta mas di kontenido di kada storia. Lo kombiná anochinan ku obranan, deklamashon di poesia i muchu mas. E enkuentro aki lo tuma lugá dia 6 di mart, kuminsando pa 6 or di atardi na Biblioteka Nashonal. E biaha aki dia 6 di mart, di 6 or pa 9 or, lo tin otro enkuentro i nos lo bisa, laga nos usa tur e letranan aki. L di literatura, A di arte, C di kreatividat, pero tambe di kultura, e otro L di lingwista i tambe E di edukashon. Paso nos ta aki pa kompartí. Aki mi ta sinta ku un ekipo di tres persona ku lo bai partisipá na e enkuentro aki, ku nan propio, mi ta bisa, forsa, nan propio konosementu pa loke nan tin trese. Pero e anochi aki lo ta un anochi, manera nos ta bisa ku mas persona lo partisipá i nos ta pensa, nos ta bisa entre Lenga Krioyo, Dia Internashonal di Lenga Krioyo i Dia Internashonal di Poesia. Pero nos ta hasié nèt meimei ku ta 6 di mart, pa nos topa tur dos. Mi idea ta bin ku e idea ku tur hende tin un pashon, anto bo mester buska bo pashon, anto usa esei pa bo bai mas dilanti. Usa bo mente. Si bo tin positivo tur ora bo por logra cualke kico bo ke. P'esey m'a bin skibi e buki esaki tuma mi mas o menos un aña pa skibi'e tur dia y poco poco m'a bin pa e mensahe cu busca bo pasion, si bo tin e pasion bo ta haci cu bo amor, cu bo curason y e no ta bira trabao mas, bo ta stima e hopi. Mi ta masha orguyoso cu mi ta presente awe hunto cu bosonan anto mi kier presenta e potret aki na nan e dia seis di maart. Kisas ta posibel, pero mi no sa ke logra mi. Mi por duna un PowerPoint presentatie tambe di tur mi, tur un un selekshon di mi potretnan, pasobra mi tin masha hopi potret mes den diferente ramo. Mi ta papiando over di water splash, mi ta papiando over di huma, mi ta papiando over di architectura, crystal ball, esaki men ku pe e nochi kinanan mi ta wak si mi por hasi un kolekshon, anto lo mi presentá na bosonan. Pa mi ta un honor i mi por bisa ku e tur e idea a kuminsá ora ku mi señora fayesé, anto den mi kashi ku mi tin, mi tin un buki wardá ku kual mi ke present'é e dia anochi tambe, unda tur e bo ta bisa e tarhetanan, hasimentu di aña, Pasko, kal kos, mi tin tur wardá den e album ei. Basá riba esei, ora mi señora kaba sinku aña morto, mi a bisa wèl mi ta dediká un buki den romantisismo pa e mustra kon bunita ta ora bo tin un hende anto bo ta dediká tempu na dje. Un biaha mas nos kier a rekordá tur hende dia seis di mart for di seis or porta ta habri te nuebe or djanochi. Nos a mira un elenko di persona aki un anochi masha variá, pues nos ta hinka diferente fecha dentro di esaki, dia seis, pa antisipá i retrospektá. Pues dos obra masha, mi ta bisa unu na papiamento e otro na ingles, di parti Roberto Cruz i Ashok, pero tambe Jossy lo presentá, manera el bisa ei, un presentashon kayon, e palabra na papiamento pa PowerPoint, i esei lo e mustra algun di su hoyanan ku el a saka. Ku huiswerk, selular i aparatonan elektróniko pone un mucha move i hasi spòrt no ta algu fásil. Pero moveshon ta un parti importante di salud. Den nos segmento di salud Fabiola Angela Hernandez lo kompartí algun tips kon pa yuda bo yu ta mas aktivo. Pone bo yunan move ta algu krítiko pa nan salud. Benefits of being active go far beyond the way that your body looks, but the way that your body feels. Catherine Sherry, di e programa Children's Healthcare of Atlanta Strong for Life, a komentá ku e promé stèp pa laga bo yunan ta aktivo ta pa yuda nan wak e benefisionan di moveshon. Moveshon ta yuda bo drumi bon, bo lo tin mas energia i sinti fuerte. Number dos, e mester ta algu fun. It is not about sending them to go run to be active, but being active with them, going on bike rides together as a family, taking walks, but make the walk fun. Number kuater, hasi uso di e téknika na unda nan mester kis un di dos opshon. And what that is, is giving the child the option between two choices. Hey, we're done with our phones today. Do you want to go shoot some hoops with me or ride your bike with me? I number sinku, mustra e muchanan kon pa ta aktivo dor ku abo mes ta aktivo. Muchanan ta wak nan mayor komo nan role model. Being active and moving is a daily need. It is not something that should be earned or something that should be taken away. Mi ta Fabiola Angela Hernandez pa Telenoticia. Y televidente, asina tambe nos ta conclui cu Mainta Informativo. Nos te pasa pa un break, aki rato mucho mas di Nos Mainta. Keda cu nos. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. E ta pashon. E tin hopi emoshon, pero e tin su momentonan tambe di tristesa i doló. Pero e ta e deporte ku mas ta atraé e fanátiko pa sigui e deporte rei futbòl. P'esei mes, Liga Oro di AVB ta atraves di nos Isla TV, Kanal 23, bo kanal di deporte, presentá pa Lotto Cambiando Bida i Aeropuerto Internacional Reina Beatriz. Queremos extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telaruba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios a las 6 y 30 nuestra premier. Tendremos nuestra repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. Y awe mainta cu nos ta bibi directo for di Biblioteca Nacional, nos ta gradici entre otro Astrid cu Raymond ta hunto cu nos sinta, pero na camina pa nos celebra 75 aña di existencia di Biblioteca Nacional, nos tin cu duna un danki na full e team, pero mas tanto tambe na señora Astrid, cu for di comienzo di aña nos a palabra cu nos tin cuminsa celebra hunto cu Biblioteca su 75 aña existencia Y mas ainda, awe cu for di e parti di nan studio, e media room, nos ta live shownan pa prome biaha. Nos ta haci esaki den un transmision hunto pa nos continua dunando informacion valioso. Hopi danki, feliz mainta na bosonan. Señora Astrid, hopi danki pa permiti full e team di nos Mainta Telaruba ta seca boso awe. Un bon dia y masha masha danki pa acepta nos invitacion pa ta akinan. Laga nos bisa na e cas di comunidad, paso e ta pa tur hende y mi ta super contento tambe cu na mi banda robes mi tin colega director Raymond Hernandez di Archivo Nacional Aruba. Nos Tanto archivo como biblioteca trahando duro tambe riba conservacion di nos herencia cultural. Sigur, Astrid, esaki ta hopi bunita tambe pa nos wak a traves di historia ten cinco aña con importante ta pa un comunidad tin su biblioteca, con importante ta den desaroyo den e parti di enseñansa, educacion, cu boso nan hunga un rol y ta hungando un rol hopi importante den nos comunidad, Astrid. Semper mi ta bisa pa bo sa un balor di un Espacio di un instituto. Dje ser bo wowo bo por magina bo mes un Aruba sin un biblioteca nacional, sin un archivo nacional? Mi ta kere cu e ta un parti asina esencial di bo comunidad, unda cu nos ta pone hopi enfasis pa loke ta trata biblioteca sigur e parti di educacion. Paso tur cos ta Lanta ku edukashon. Paso si bo tin e parti enanan bon kubrí mi ta kere ku riba diferente aspekto bo tin ménos problema tambe. Dus e parti di mi ta bisa alfabetismo unda ku bo mester perkurá pa e hendenan por lesa. Por ehèmpel den tur vak ku bo tene na skol E base ta lesa. Si bo no por lesa ta kon bo ta bai ehersé e otro partinan einan. Dus e parti ei mi ta kere nos tin un ròl hopi importante, studia naturalmente pa bida largo. Nunka bo no ta kaba, tur dia nos ta siña algo di un manera òf otro i naturalmente ku nos mester por bai tambe ku e desaroyonan. Desaroyo teknológikonan no ta para ketu, ora ki tur kaminda nos por lesa ku nan a introdusí e parti di artificial intelligence, bo no por kana rònt di dje, dus bo mester ta parti di dje tambe i pa hasi esei asesibel tambe pa komunidat, pa e no ta algo straño pa nan ku nan tin miedu di dje, nada di esei. Pasobra si bo ta bon informá, esei ta yuda masha hopi mes i pa kualke pregunta, kiko mi por hasi? Unda mi mester bai? Nos ta e sentro di konosementu. I Astrid akinan tambe bosonan a bai mei ku e desaroyo. Nos ta wak for di 75 aña pasá te ku awe ku bosonan ta na kaminda augustus pa selebrá esaki. Parti di e desaroyo manera bo a menshoná ta e parti teknológiko, e parti ku bo por tin informashon na kada momento, e ta aksesibel na tur forma i bosonan tambe a upgrade masha hopi mes den e parti kinan pa kumpli ku e demanda tambe. Paso Si algo pandemia a siña nos, ku e parti di inovashon i koperashon, e parti di partnership manera mi ta yam'ele, ta hopi importante. Nos ta riba un isla, anto mi ta kere ku nos mester por traha huntu ku esnan ku ta traha den mesun área pa bo tin mihó produktividat i mihó resultado di loke ku bo ta bin ta hasi. I esei ta netamente loke nos a hasi tambe, a kuminsá proyektonan, a firma akuerdonan i asina ei e kaminda pa digitalisashon i akurato ku nan ta bai elaborá riba dje, Kolekshon Aruba a nase tambe, un hoya di un proyekto, mi ta kere hopi inovativo i tambe Manera ku dia ku el a wòrdu lansá, mi ta kere nos ta nos a hasi trabou di pionero riba esei i gastando relativamente poko plaka pasobra bo lo por buska maneranan tur kos tin un un prijskaartje na dje, pero no ta tur ora nos tin e fondonan ei. Anto esei ta pone bo bira kreativo tambe pa wak kon si bo por logra loke ku bo kier. Hunto cu partnersnan cu ta haci esaki posibel. Sigur, p'esei Raymond ta kinan. Por cierto, un bon traffic tambe, pasobra e ta constantemente bishita, bo ta wak e tambe, cu constantemente hende ta busca informacion y esei ta e parti di aplaudi. E ta accesibel, facil, bo por us'el tur edad y esei ta haci atrobe cu bo mester ta innovativo, bay dilanti pa asina bo por sigui brinda e informacion akinan na e publico. Astrid, aki rato nos ta bay ta conversando cu mas di tur esnan cu ta invita, cu ta forma parti di e celebracion akinan. Anto Raymond, awe mainta bo tambe ta parti di e celebracion akinan y awe nos ta bay conversa cu Archivo Nacional cu tin un rol hopi importante tambe den nos comunidad y permiti mi un rato asina aki felicita bosonan tambe, nan ta cumpliendo plus minus nos tambe 28 aña pasa Ku nos, por ehèmpel, a hasi un grabashon, entrevista ki rato boso ta wak riba pantaya, pero 28 aña pasá esaki tambe tuma lugá i e ta bunita pa menshoná ku danki na e entrevistanan ki tan tambe, bosonan ta ta den un gebou asina chikitu, no adekuado pa archivo, ku awe bosonan ta selebrá den un gebou mas grandi, mas amplio, ku mas siguransa tambe ku tur lokual ku ta dokumentonan históriko, materialnan históriko nos tin, no ta bai pèrdí. Bon, danki pa e invitashon. Sigur na nos koleganan di Biblioteka Nashonal un pabien pa e 75 aña ku nan ta kumpliendo e aña aki. Anos tambe ta kinan eigenlijk pasobra nos e aña aki lo ta kumpliendo 30 aña. Normalmente nos ta selebr'el den ougùstùs ora ku nos ta haya e nos a haya landsbesluit na 1994 ku nos a wòrdu instituí pero eigenlijk de facto Mañan nos ta hasi 30 aña pasobra e dia ei e desishon ofishal a kai den Ministerraad di Aruba e tempu ei ku Archivo Nashonal ta wòrdu lansá komo un servisio riba su mes. Dus eigenlijk mi mes a min top'é awor e na mi ya mañan nos ta hasi 30 aña eigenlijk e desishon a kai. Pero ya manera Astrid ta bisa nos tin un ròl importante den nos komunidat i Loke nos ta hasi tambe ta ku nos ta perkurá pa e ta mas asesibel pa hende. No solamente antes nos ta hopi hende mester a bin serka nos, pero e teknologia i mi ke mi ke aksentuá tambe e koperashon ku nos ta tin desde ku nos a lanta kaba ku ku Komo Archivo Nashonal nos ta tin un koperashon basta estrecho ku Biblioteka Nashonal riba tur sorti tereno. Tin biaha sea nos a presta nan ekipo pa mi ta kòrda e près pa ora nan ta drecha papel kinan, pero mi ta kòrda nos a haya un kolega di nan tambe ku tabata Fenchi Duberó, defunto, ku tur hende konosé komo futbolista konosí, pero E tabata un persona ku a traha tambe den e atelier akinan na Biblioteka Nashonal i despues ku el a bai prepará su mes mas pa den e tereno di konservashon. E e ta un dje promé hendenan di promé ora ku a kuminsá na archivo pa restourá papel. I e proseso di restourashon di papel semper ta hopi importante pasobra. Si bo no cuida nan, nan ta bay perdi. Mi ta kere bo mes cu ta bishitando nos por wak e diferencia entre un papel nobo y un papel di doshen aña pasa cu ta hopi diferente. Y mi ta kere tambe cu e cooperacion ey a resulta cu nos a amplia esaki ora cu nos a wak kico ta e potencialnan cu e e biblioteca digital cu a bay online na 2019, net prome cu pandemia, y nos, shete di mart, no? Tambe ta un fecha memorabel. Anto esey a pone nos tambe, el a trigger nos tambe pa nos bay den un cooperacion mas estrecho y y un dado momento nos yega e e parti cu nos a bisa si e cooperacion ey pa nos por luci cu nos hoyanan online, pakico nos no hacié mas cu mas partners y Mi ta kere aki rato boso lo bai wak parti di djele, pero entre otro Telaruba mes tambe ta un partner di nos awor akinan. E nos tin Universidad di Aruba y asina tin diferente instancianan y mi ta hopi orguyoso mi por bisa, no contento pero orguyoso di e logronan aki y e ta pa no pa Aruba so pero pa henter mundo. Manera bo ta bisa hopi hende a bishitele Pafó di Aruba tambe. Sigur ku si, esaki ta e parti bunita, pasobra nos a papia di herensia, Astrid, ku Raymond no tin un kaminda ta kere mas amplio pa bo buska ku ta kinan. Na e archivonan, tantu e parti di lesamentu, tantu e sekshon Arubiana, bo ta haya informashonnan, por ehèmpel, di Aruba, pasobra Tin tur informacion, pero mas ainda pa conserva tambe pa mantene tur locual cu ta documentonan historico. Ora bo wak esaki nacionnan, e no ta djis un pida papel, e ta historia. E ta hiba bo den epocanan y con importante Aruba su rol ta ta den diferente epoca. Y ta danki tambe na nos conserva y mantene esaki y ke ta accesibel pa tur hende. Awendia informacion no ta limita. Bo ta hay'el e tur caminda, e ta hopi facil pa bo hay'e y nos ke felicita tanto Astrid como Raymond tambe cu mañan bosonan ta cumpli 30 aña caminda cu bosonan awendia ta asina amplio dunando hopi servicio na tur hende, no solamente localnan pero hasta tin ora nos tin bishitantenan cu ta interesa den sa mas di Aruba nan por haya full un guia tambe kico tur nos tin pa ofrece. Hopi pabien na ambos, Astrid y y di berdad Raymond cu boso nan cooperacion cu boso ta traha continuamente pa enriquece nos comunidad cu informacion. Esey ta hopi importante e rol di educa. Y atrobe Astrid, mi sa cu aki rato tur e partnersnan of tur esnan cu ta bay tey tin un rol importante awe tambe den trece informacion. Un rato pasa mi a subi nan website, ami ta busca tur cos pa mi sa kico tur biblioteca ta haci, anto mi a wak cu for di baby caba boso ta ofrece E miembresia pa mamanan for di baby kaba kuminsá lesa i habri e mundu di konosementu pa nan yu i mustra nan ku lesamentu ta un arte bèrdat, pero tambe bo ta bai tin mester di dje henter bo bida largu. Hopi hopi pabien pa tur e proyektonan ku a keda nos di kombersá di Nasrid. Masha danki pa e oportunidat i manera Xiomara ta bisa i loke ku ta mas mas importante pa bo tin e plaser den lesamentu. Danki. Hopi danki. Awe nos asina honra di ta den e media room caminda cu pa prome bes tambe nan ta estrenando cu nan tambe ta live pareu cu nos mainta riba YouTube. Bo ta haya tambe nos mainta. Bo por disfrute despues bek, wak esaki, bo por compartiele. Pasobra aki rato ta bon noticianan tambe nos tin for di biblioteca entre otro nacional cu asina hopi proyecto bunita cu abo por ta parti di dje. Aki rato nos ta bek. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon, nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bini na palabra pa konta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, skol ku nan a bai, trabou ku nan a hasi i hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bai. Herensia ta duna bo e yabi di pasado i e porta pa futuro. Y nos ta bek for di Biblioteca Nacional awe un transmision sumamente special cu nos ke comparti awe mainta cu bo. Pa mi tin un honor awe di combersa cu Rian Hernandez cu ta den e parti di UNOCA y nos tin Edric Cruz cu ta e parti di Archivo Nacional cu nos tin cosnan asina bunita tambe pa conta. Especialmente e cooperacion cu tin entre diferente di departamentonan aki cu un sola meta, meta cu ta pa educa, informa. Tur e cosnan bunita cu tin. Rian, bon dia. Bon dia Ivan, con ta bay? Pa nos ta un placer di tin bosan hunto cu nos. Conta nos un tiki di e bunita cooperacion cu tin entre diferente instancianan cu tin di haber cu educacion y informacion. Sigur Ivan, nos tin algun tempo caba, pa mi bay un tiki den historia na 2019 Biblioteca Nacional a cuminsa cu e parti digitalisacion, of eigenlijk un tempo prome pero nan a haya un manera pa hasi e informashon digital aksesibel pa komunidat. Esaki ta algu ku durante Covid a mustra duna fruto, pasobra nos tur nos instansianan ta ta será i tòg ta ta tin maneranan ku personanan por a haya informashon i asta lesa buki online ku e plataforma ku ku nan tabata tin e tempu ei ku ta plataforma di Internet Archives. Despues di e éksito di e plataforma einan, a kuminsá kombersashonnan ku Archivo Nashonal, Biblioteka Nashonal i UNOCA komo partner stratégiko den lanta un plataforma kaminda ku nos por ofresé informashon na un forma digital na komunidat di tur instansianan ku tin kolekshonnan pa pone aksesibel. Unoca por ehèmpel tambe ta un instansia ku ta ku ta mantené kolekshon, manehá i mantené kolekshonnan di arte. Nos tin lógikamente e trabou di Archivo Nashonal ku Biblioteka tambe komo komo instansianan ku ta mantené i preservá dokumentonan, bukinan. Dus asina ei nos a sinta, nos a sinta ku otro i nos a yega na un partnership ku nos a disidí di yama Kolekshon Aruba. Masha bunita por cierto. Sí. Tremendo, tremendo programa. Laga nos pone Correcto. Y, y e idea ta ta e ora cu nos ta lansa un plataforma caminda cu tin un solo portal cu ta carga tur e, e, con ta bisa, e documentonan digital di e, e partnernan. Entretanto, dia 28 di september aña pasá, shete otro instancianan gubernamental y no gubernamental a firma cu nos. Dus awor aki nan tin por ehempel Museo Arqueologico, Monumentenfonds, Unesco, Departamento di Cultura. Asina tin diferente otro instancianan cultural cu tambe tin algo pa comparti cu comunidad. Y loke ta haci bunita di e plataforma aki ta cu Ban bisa bo mester di un informashon tokante San Juan. Antes bo ta bai archivo, bo ta bai biblioteka, bo ta bai diferente instansianan pa buska bo informashon. Awor akinan den un solo kaminda bo ta buska i bo ta wak di biaha tambe, ah e dokumento aki si mi ke wak e personal, e ta un dokumento ku mi por haya na Archivo Nashonal òf un dokumento ku mi por haya na UNOCA òf Departamento di Kultura. Dus e ta hasi e. E akseso na informashon ta hopi mas visibel i hopi mas fásil pa loke ta e pa e pa e públiko general, no? I komo ku e ta e ta algo online, No ta solamente nos Rubianonan na Aruba por haci uso di dje, ta pero tambe studiantenan cu ta den den exterior cu ta haciendo nan estudionan por haci research etc. Riba nos elementonan, riba nos informacion local. Sumamente bunita esaki ta p'esei mi ta bolbe bisa e parti digital aki. Laga nos pone bek asina aki, Covid tabata un brug pa hopi kos ku nos tabata kere en prinsipio no tabata posibel i awe e ta dunando su frutanan. Sigur sigur. Komo Unoca tambe pa mi bisa un splika un rato den e e e partnership aki ku nos a forma ku e diferente instansianan Unoca ta hunga un ròl importante pasobra nos ta un bo tin nos tin un ròl mas independiente ku departamentonan di gobièrnu dus e ora esei ta hasi ku nos por nos por yega na cierto acuerdonan mas lihe pa bo mes sa con tecnologia ta move hopi lihe y nos ta nos ta nos ta wak tambe e rol den comparti nos herencia cultural dus banda cu nos mes ta un instancia cu ta cu ta mantene coleccionnan nos tambe kier con ta bisa promove eigenlijk cu nos nos herencia cultural tambe ta wordo comparti y cu ta e ta accesibel pa un y tur. Bosonan ora ku tin hendenan ku tin kosnan balioso asina den tereno kultural den e kaso aki, e promé kaminda ta yega serka boso pa djis nan tin un informashon kon mi por yega na na konservá loke ku mi tin. Si e ora e dus e instansianan dependiendo di ki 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 opheto òf ki ki material bo tin, E ta bai, bo ta bai ora na e instancia concerni, por ehempel pa documentonan bo sa cu bo ta yega na Archivo Nacional, pero si bo tin un obheto archeologico bo haya algo den Bo ta bo bai cura, directo e bo ora ta ei bai na na, e juist. instancia. E bunita tambe di e plataforma aki ta cu nos ta comparti e informacion sin cu, por ehempel, nos no mester a pone cu tur e e elementonan of tur e obhetonan, tur e material ta bira do, cuando bisa ta cay bou di un solo capa, pero cada ken ta keda doño di nan mesun material. Dus esey tambe ta hacié cu e ora ta mas facil pa cada ken keda maneha nan nan material. Loke tambe ta hopi bunito di e partnership aki, cu banda di comparti un plataforma pa duna informacion, nos tambe ta comparti cu otro nos recursonan. Pues, si na biblioteca no tin un scanner specifico, por ta tine na archivo. Si na Unoca tin un hende cu por haci control di documentonan, nan por usa e persona ey. Dus nos ta comparti recursonan tanto humano, pero tambe ya tecnologico, tur tur loke nos por usa pa pa yuda nos eherce nos trabou mas facil y y e ta manera un win win situation no, low cost tambe, high quality pasobra nos ta keda comparti material, Aruba ta un isla chikito ke men tin biaha bo no tin tur cos mesun caminda, enton e ta e ta haci haci nos trabou hopi mas facil y y placentero sabiendo cu semper bo por konta ku sosten di nos koleganan di otro Correcto. Prome ku nos instansianan. bai pa Edric, laga nos bai ku esaki. Bosan ta midiendo na e momento aki kon e akseptashon tin den pueblo pa ku uso di boso òf e plataforma ariba? Tin un forma ku boso ta midi esaki? Mi souiso mi ta kere esei Edric tin mas informashon di esei, pero loke si nos a ripará ku banda di e parti ku e measurement di di e website mes, ora ku nos menshoná kolekshon dot away hende sa di kiko nos ta papiando. Dus esei ta mustra kaba ku e públiko a a aseptá kaba nos nos plataforma i nan ta usand'e. Mi ta ta un par un par di luna pasá mi ta den un restaurant anto mi ta skucha dos mesa patras di mi mi ta skucha e nòmber di kolekshon dot away anto mi ta bira mi no konosé e hende nei e hendenan no konosé mi pero nan ta papiando di dje. Dus esei ta duna nos tambe satisfakshon ku nos sa ku e trabou ku nos ta hasiendo ta unu valioso i unu ku ta wòrdu usá tambe ku no ta djis un kos ku nos ta hasi pone un wèpsait anto einan e ta anto niun hende no ta us'é. Sigur sigur. Edric, laga nos ta bin se kabo. E parti aki ta sumamente importante locual cu nos ta caba di tende awor aki, e rol di Archivo Nacional den henter e coleccion aki. Sí, bon, danki pa e oportunidad un bia mas. Ta asina cu coleccion, manera Rianne a splica caba, e ta un cooperacion den cual diferente instancia y cada instancia tin nan nan especialidad. Por ehempel, Rianne a menciona e partnernan, pero mi tin cu remarca cu Telaruba tambe ta un partner di dje, pasobra Telaruba tambe tin coleccionnan historico, documental valioso pa nos pa nos historia. E kooperashon ta asesina tambe ku bo por usa teknologia moderno, AI, 3D image scanning, i bo por pone nan bisto ku eigenlijk bo mester bai museum, pero tin bia e ophetonan ki ta wardá den e depot òf nan ta nan ta na Hulanda por ehèmpel. Anto dor di scan nan 3D bo por mustra e ophetonan ki por drenta den den klas, na kleuterschool, na basis, pero pero tambe arkeológiko, arkeológiko ta tambe por us'é. Por medio di e forma digital. E awor e a puntra e parti di di bista cuanto cuanto hende anto. Si, si bo ta ripara con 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 acepta esaki ta den nos comunidad. E e ta increibel pa mi menciona e cifra te cu awe tar awe mainta tabata un punto seis miyon page views di full parti mundo di Asia, Zuid Korea pero tambe Merca. Profesornan di Merca ta skibi nos cu ey nos ke usa e potret aki den un publicacion. Of un documentario na Duitsland of un interesante un ski un un ski resort ke usa un potret di Aruba of un indie CD producer kier usa un picture un image di lago pa nan pa nan kaft. Ora nos a cuminsa nos a kere ta pa e historiadornan pa e Arubianonan pero eigenlijk nos ta trahando pa full mundo kinan tambe. Imagina bo. Y e ta asina special y bijzonder y toch cada instancia Ta keda ku nan keda e doño, keda maneha. Bo ta keda independiente, pero kontribuí huntu. Pa e públiko no ta hasi diferensia si ta informashon ta buska. Esei ta hopi bunita pa tende. Ora e manera ku Rianne a bisa un rato pasá den un restaurant komiendo bo ta tende e nòmber E ta hala bo atencion, imagina bo abo cu bo ta cu bo ta haña e e peticionnan aki ta haci bo mas orguyoso ainda. Sigur, si. Al final bo ta hacié pa e hendenan us'é. Esei ta bo bo esei ta haci bo cune. Y asina manera Jan tin un ehempel, ami tambe tin un ehempel, mi ta cu mi yu na zwemles, anto mi ta tende dos Mayor ta papia ku nan wak nan mes riba un potrèt. Anto ami sinta nan ta gustando. Pasobra mi tin balor tòg ku mi tin balor. Fantástiko. I semper ora nos kombersá ku bo, Eidrick, bo tin un storia den henter e kombersashon aki ku ta hasi kosnan mas interesante, e balor di tin un akseso na informashon. Sigur. Tur biaha mi tin un storia. Nos archivonan ta yen di storia, nos bukinan, nos museonan, storianan no konosí. Anto e biaha aki mi kier aksentuá e parti di koperashon. Manera Rianne a bisa awor, tin hopi konosementu na Aruba, pero nan no ta tur kaminda. Anto na bibliotek, pa añasnan, mas ku sinkuenta aña pasá tempu di Hartog, Johan Hartog, e direktor di e promé e direktor di bibliotek, tabatin un buki di un schrift di Simon Plats. Simon Plats ta e un un komandor dje Aruba Ku tabata biba te djes ocho binti shete, e tabata ocho luna komandeur. Pero e problema di e schrift kita ku e tabata doblá i e papel ta masha frágil mes, ke ben pa setenta aña yun hende no sa kita skibi aden. Anto e ta un misterio. Te ku dos dia pasá, huntu ku nos restaurador voluntario, señor Henk Ooft, na na archivo, Nos a logra poko poko. Habria? Poko poko, un kuestion di simannan, poko poko ta kustumá e papel bèk pa e bira plat. Anto djei nos a skène i nos a pasa e handschriftherkenning. Nos a papia di teknologia awor i kaba. E handschriftherkenning ta AI powered ku ta lesa e manuskrito di Simon Plats di kasi doshen aña pasá. Awor, ta leuk ku nos tene, nos por pone bèk serka Zetsia na departamento di Arubiana. Pero nos a pone riba Coleccion Aruba tambe. Y ayera tardi nos a pone. Wow. Y awor ey mi a cabi share riba e page, Facebook page di Coleccion Aruba, di archivo, y mi ta spera biblioteek share un djis kinan tambe. Pasobra den dje tur e hendenan cu tin un famia Dijkhoff, un fam Dijkhoff den nan stamboom ta bay hasa un storia nobo. Oh, wow. Anto e storia mi por bisa ta cu Pieter Johannes Dijkhoff, e promé Dijkhoff na Aruba, a haya un straf riba ocho di mart, djes ocho binti shete. Anto pakiko esei tur hende por investigá? Pakila e straf? Ya, esei tur hende por wak. Esei ta mester. Pero tin hopi storia mas entre nan. Esei ta djis un regel, pero tin hopi mas storia den e schrift di Johannes, di Simon Plats. Ku ta e den ku nos ta invitá pa deskubrí? Bai wak kiko ta e den. Ban Kiko tabata studi'é. emoshon ora ku boso mira tur e kos aki bira realidat? Kiko tabata emoshon pa boso? E ta manera un honor, pero bo ta buska algu, bo no sa kiko tin, anto e misterio ta wòrdu ontrafeld. Awor, esaki ta djis un pida, dos regel. Segun mi ta djeskuatro blachi di su. Instrukshonnan ku el a duna tin mas kos aden ku mi no ta bai divulgá pasobra esei ta pa tur hende bai buska. Pero e ta trata over di hende, over Aruba di diesocho bintishete. I na unda e komandor aki tabata ubiká? E komandor tabata biba na Komandors Fort na playa. Na playa na ok. Oranjestad. Anto su administrashon tabata e fort, mo di bisa e fort. Ok. E E schrift a bai tabata na Aruba, Hartog a bai kuné Europa bek ora el bai Europa, djai e famia mand'é bek Aruba, tur e kosnan di Hartog, anto el a bin doblá, anto no asesibel pasobra e papel ta asina frágil. Pero kuantu tempu a pasá kaba bo tabata sa di dje pero ku bo no por habia? Bon, e schrift ta konosí na bibliotek pa hopi añas kaba, solamente yu hende no por habia. Anto pasobra si e kibra, el a kibra pa pèrdè tur kos. Anto er mester Experticio hopi specifico cu tin na Aruba cerca señor Henk Ooft, cu poco poco nos ta train e papel bek pa bira e plat cu yen di peso, poco poco muhe un tiki. E ta un proceso hopi specifico cu, ya, segun mi na Aruba Rian, ki bo me ta pensa di un bunita storia cu nos a haya awor aki? Magina bo dos dia pasa. Si, e ta hopi remarcabel cu e momento cu nan a ricibi e schrift ey akinan na biblioteca, cu E persona ku a risibié eigenlijk a a tabata sa di no mishi kuné di tal manera pa dañ'é pasobra voor hetzelfde nan por bisa ah nan a habié, nan a dañ'é, ah no, no ta sirbi, nan a bent'é afó. Anto awoki ami ta haña mas remarkabel ainda pasobra mi tata ku a kombersá awor ei ku Xiomara, nos ta nos ta happen di ta kolega tambe, pero anos ta desendiente di e Dijkhoff aki. Dus awor ki mi mes ta emoshoná pasobra ta awor mi ta skucha e notisia aki promé biaha, anto e ta algo ku, dus ora ku bo tende komo komo desendiente, dus awor aki no tin niks te maken ku mi ta den den e vèlt, pero komo komo desendiente mes ku ey tin historia di mi di mi bisa tatarabuelo skibi un kaminda i e ta un stoute jongen, e ta hasi mi hopi kurioso. Por algo ta na straf awor ku nos tur tin ku bai buska. Dus awor mi ta bai, no, e ta e ta e ta hasi bo hopi kurioso, hopi i i e ta algo hopi interesante i asina manera ku Idrick a bisa tin hopi mas storia ku nos ta kon ta bisa nos ta divulgando, deskubriendo ku e teknologia aki di scan i pasa e handschriftherkenning i pone esaki digitalmente aksesibel pa un i tur. Hopi great. E ta algo hopi bunita i atrobe nos kuriosidat ta mata. Si, sigur sigur. Nan ta bisa kuriosidat ta mata e pushi. Ta hopi hopi great. Hopi danki pa e tip aki. Laga nos kita e pechi di esakinan un rato den e minuutnan ku nos tin. Rien, awenochi tin un tremendo festival ku ta bai kuminsá ku lo ta un kanto pa Aruba i mayan ku Dios ke tin e parti di muchanan. Sigur sigur Ivan, hopi danki pa e espasio aki tambe pa Invitá pueblo di Aruba nos ta konosí i kustumbrá kaba ku promé ku diesochi mart tin e festivalnan dediká na nos himno, nos bandera, nos kultura i awenochi kuminsando pa seis or di atardi ya kaba e tèntnan tin diferente tènt di kuminda ku awoki mes ku nos ta papiando ya kaba nan ta hasiendo tur preparashon na plaza ta bai tin 30 tènt di diferente di artesania, kuminda krioyo dus ya bo sa esunnan Wanta e e prepará e stoma pa awe nochi pasobra ta bai tin tur sort di kuminda dushi. Tin si mi no ta mi no por duna bo di adulto pasobra mi no ta organisá e parti ei dus e e e detayesnan di e partisipashon pa loke ta e festival di adulto pero en todo kaso e ta kuminsá awe nochi. I mañan anochi ta e parti di infantil hubenil nos tin un total di 27 partisipante. Ku ta wòrdu akompañá ku dies banda. Dus nos tambe ta planiando pa kuminsá seis or di atardi mañan. I mi kier a duna un danki tambe na Fatima College i Mon Plaisir Mon Plaisir School Basis pasobra nan a forma un grupo di di komo kuarenta mucha ku ta bai presentá e himno mañan mañan atardi. Dus e mawak e grabashonnan kaba ya tin riba Facebook tin algun teasers tambe anto e ta Ta emociona bo ora bo wak e mucha chikito nei ta canta nos himno cu asina hopi pasion. Dus mi ke invita un y tur pa tey trempan tanto awe como mañan pa apoya tambe no solamente e participantenan pero e muchanan aki cu ta duna tur cu tur di nan mes pa presenta nos himno na un manera hopi bunita. Hopi bunita. Ya scuchando bo so con bo ta bisando bo ta sinti e emocion cu ta biba den e tremendo actividad aki. Tabata conta pa nos grandinan, nos adultonan ta awe. Nos adultonan ta awe y mayan cu Dios ke ta pa nos Luna di nos Cultura a muchanan. cuminsa. Luna di Cultura a cuminsa. Laga nos bay bek, nos tin net un tiki tempo, nos director a duna nos informacion. Edric, ora bo scucha, ora bo haci, ora bo papia di historianan asina aki, hopi di nos kisas cu ainda no sa con ta yega na haña e acceso na e informacion aki. Kico nan tin cu haci? Unda nan tin cu busca? Kico nan tin cu wak pa nan por logra haña informacion? Awor cu bo tin un curiosidad den aire, ta pio atrobe. Ban scucha. Bon, si, e antes, manera Eliana a splica awor, bo mester pasa diferente caminda. Ta moeilijk pa drenta un archivo, pasobra ta skibi na man. Bo mester por lesa e hulandes di 18, 20. Bo mester comprende, tene cuenta cu papelnan ta fragil, ke men ta moeilijk pa yega na dje. Awor tin e portal, bo por busca dos manera. Bo ta tik in bo nomber, bo fam, bo ta wak kiko bo ta haya, pero bo por busca den e documento, esei ta e full text search, cu ta hacié cu bo por lesa kiko a skibi 150 aña pasa. Y e ta facil, coleccion punto aw. Coleccion Einan ta punto cuminsa. aw. Einan ta Bo ta kosta yama archivo, nos ta mail bo un infographic cu ta yuda bo den seis stap con bo ta busca hopi specifico, con bo ta usa filter, con bo ta click aan. Y e parti mas interesante, hopi biaha nan ta pensa na archivo, na bibliotheek, no sa tur cos. Ami ta keda verbaasd na hulandes con tur siman mi ta haya sa algo nobo, cu mi tabata sa cu ta den un buki. Anto, djis imagina bo cuanto storianan tin scondi, joyasnan, anto no ta djis pa piki. Y djakinan mi kier a invita abo tambe, si bo tin storia cu bo ke comparti cune, tuma contacto cu Archivo Nacional y nan ta cu mas cu placer di ricibi e informacion aki pa asina ki conserva pa futuro generacionnan. Y sigur Departamento Arubiano tambe, cerca Zetsia y su colega. Nos ta bay conversa cu nan djis aki rato tambe. Edric, masha masha danki pa di parti di bo departamento, especialmente Archivo Nacional, pa comparti e bunita storianan aki cu nos. Y nos ke tende despues cuanto hende a bay busca e informacion. Esaki ta interesante. Y tambe na bo, Rien, como directora di UNOCA, hopi pabien cu bo bunita trabou cu bo ta haci y exito cu tur loke bo ke haci. Tin algo mas cu bo kier a conclui? No, mi ta kere cu manera Edric a menciona, e website ta coleccion punto aw y mi ta kere nos ta hopi agradecido tambe como plataforma na Setar pasobra nan a wak tambe e importancia y e balor den e trabou cu nos ta haciendo cu Coleccion Aruba y E website of e domain aki a wordo donated for di Setar pa comunidad di Aruba. Dus Setar tambe ta un partner esencial pa nos den den e trabou cu nos ta haciendo aki no. Fantastico. Atrobe bo ta wak union ta haci hopi Sigur, forsa. sigur. Cu esaki nos ta cera e segmento aki. Nos ta bin bek djis aki rato cu mucho mas pa bo. Primera Plana con Alejandra Forero a las 6:30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7:30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. Continúen con la buena programación que tenemos en Telearuba. Nos volvemos a ver en una próxima emisión. Y yo soy Alejandra Forero, presentadora de Primera Plana, y quiero invitarlos para que ustedes nos sigan en las redes sociales de Telearuba para que tengan todos los días una dosis diaria de inspiración, información y entretenimiento. Bibi directo for di Biblioteca Nacional awe na caminda cu nos ta na e celebracion para dilanti celebracion para e luna mas augustus nos ta celebra cu nan 75 aña. Nos asina contento di tur informacion cu nos ta haya compartiendo cu bosonan tambe. Un mainta di celebracion mi ta yama esaki pasobra awe nos ta combersa cu tur esnan cu ta partnersnan tambe den trece informacion, educacion y laga mi felicita entre otro Zetsha cu awe ta cu nos di seccion Arubiana pero ta cumpli 20 aña awe di servicio y trabou ke men E luna di mart a habri den fiesta, den fiesta, den fiesta. Jonathan, hopi hende ta cumpliendo yen aniversario. Ke men nos ta felicita Zessa tambe cu Josmar, no, cu ta hunto cu nos awe, cu ta bay combersa cu nos un tiki riba e parti informacion cu nos ta comparti. Ban cuminsa cu Zess. Zessia, contento cu awe bo ta hunto cu nos y pabien atrobe. Masha danki, masha danki pa ta kinan awe na Biblioteca Nacional den e mart, prome di mart di hasi binti aña di servicio. M'a cuminsa na Bali e temponan aya, anto poco poco m'a sigui bay diferente departamento y awe mi ta na encargo di e departamento Arubiana Caribiano. Contame un poco di locual cu ta servicionan cu boso ta duna, con bo a wak tambe den bo binti aña, con bosonan a haci e cambionan, upgrade nan, nos a conversa un rato pasa cu señora Astrid, e bo sa cambionan ta inevitable, bo tin cu bay mee cu nele, y mas ainda cu bo mester tin informacion accesibel pa tur hende y un manera facil. Sigur. Nos ta colecciona, warda y preserva tur locual a worde skibi tocante Aruba. Sea e ta dor di un Rubiano of un hende djafó, nos ta trata di tin un copia di dje seca nos ayanan na Arubiana. E por ta un buki, e por ta un revista, e por ta potret, e por ta un pelicula, hasta tur e corantnan. Ban bisa di diesocho 12 bin te awe, nos tin nan algun digital caba, mirando e innovacion cu tin awendia, unda mi colega un rato pasa a papia di Coleccion Aruba, Edric. Anto nos ta bezig ta digitalisa tambe e articulonan di corant. Su temponan ya e tabata hopi e tabata un custumber cu bo ta corta e articulonan di corant, warda nan den mapjes, cu ta tuma eigenlijk hopi lugar, pero poco poco nos ta bezig ta digitalisando nan, nos tin ongeveer 6300 articulo digitalisa awe. Y ainda falta un tiki mas hopi. Ainda falta hopi. Pero e ta den proceso pa esaki ta full digitalisa. Sí, y asina bo ta hacié mas facil pa pone na disposicion di bo comunidad na Aruba, pero no na Aruba so, pero den Caribe of na paisnan. Unda cu bo por ta, bo por subi rond mundo anto haya informacion. Esai ta idea tambe. Y e documento cu bo menciona mi mas bieu cu boso tin e den warda, ta for di 18? 18, 12 ta un corant, de Curaçaose Gazette. Mi ta papia di corant explicitamente, pero mi ta kere den documento mes, manera esun cu Edric a papia riba dje awor, di Simon Platz. Figura mi e ta mas bieu mes. Pero so nos tin un coleccion antiguo cu ta cuminsa di 1600. E ta un buki chikito asina, cu cover di cuero. Loke ta bunita di e coleccion ei ta cu nan encuadernacion ta di cuero. E papelnan tin ora tin e randnan di oro. E ta hopi bunita pa wak. Ki e ta e ora? Kiko tin, kiko ta su inhoud? Inhoud, e no ta trata Aruba so, e ta trata hasta Caribe. E prome indjannan cu a bin kisas, of e pirateria cu tabata tuma luga, con e cambio climatico tabata ta e tempo nei, si Aruba tabata hopi seco of hopi moist. Nos tin personanan cu a bin investiga esey y nan a haci uzo di dos rapport cu tin den e coleccion ey. Harold Kelly di Y usando e documentacionnan akinan? Si. Wow, esaki ta hopi importante. Y tur esaki pronto, bo por bisa boso a bay 100% digital ahora. Cu bo por haya tur informacion aki riba e Di e sistema digital? documentonan antiguo, si. Articulonan di corant, corantnan mes te cu dia di awe. Pero buki depende e derecho di autor, no? Oh, ja. But semper bo mester tene esey na cuenta. Si, esey tambe ta hunga un rol. Si. Dus bo ta purba lo mas posibel Lo pa mas registra posibel. esakinan. Pero teniendo cuenta otra vez berdad. Si, Cu si claro. bo ta haya ok pa haci el. Paso ademas di coleccion di Aruba, bon, Aruba ta nos coleccion di mas grandi. Nos tin di Boneiro, Corsou, Saba, Statia, Sint Maarten. Di Suriname tambe nos tin un bunita coleccion. Poco dia ey nos tot tin un archivaris di Suriname si conos. El a encontra dos titulo cu nan mes no tin. Dus p'e e tabata wow, y pa nos mas ainda. Bo sa? Ta impresionante cuanto informacion bo por haya. P'esei mi ta bisa, e ta importante parti di registra, documenta, mantene nos historia bon protegi pa nos no perde esaki. Ta importante pa bo sa kende bo ta. Pasobra dia di mañana esaki ta hunga un rol hopi importante riba bo tambe. Y manera bo a menciona, nos Aruba ta chikito berdad, pero den tur tijdstip den historia nos a hunga un rol hopi importante. Y esei tambe ta e parti importante. Yega ki nan bira miembro. Rato pasá mi a menshoná for di baby kaba ta ofresiendo membresia por nada pa asina for di chikitu kaba nos stima lesa. Esei ta importante, stima lesa. Lesamentu awendia di bèrdat hopi bes hende ta pone ta un arte. So si bo no ta gusta lesa bo no ta komprendé ku nan hopi bon Aunke tampoko. bo ta lesa tur dia, no? Sí. Sea riba bo telefon, riba bo computer, henter dia bo ta pasa ta lesa. Pero mas bo Eigenlijk, lesa, mas e ta enrikesé bo konosementu. Un rato pasá mi bisa Zeze, mi ta lesando pa dia, mi no sa kuantu dokumento, pero e ta yuda bo hopi pa pa bo sa bo ta amplia bo konosementu riba tur materia, por sierto. Korektamente. Masha danki Xiomara, danki tambe na Telaruba ku nos por ta on. Bisa e nòmber bon. Josmar, mi nomber ta Josmar Maduro Sneek. Aha. Josmar tambe ta den aniversario di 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 e kasá, no? Ah, si, si, si. Wel, danki, danki pa bisa. Awe si, awe mi kasá a hasi 42 aña den servisio. Si, di Elmar si, no? No di Otro gobierno. selebrashon mas. Si, un pabien na dje tambe desde akinan, Tel Aruba. Si, ban den e parti di edukashon ta hopi importante ku nos por sigui Ofresé e posibilidatnan di membresianan por nada, por ehèmpel muchanan, pa hubentut, asta e babynan m'a menshoná, pero di tur edat ta bon bini pa informashon. Sigur ku si, tur tur ta bon bini i lokual ta importante, edukashon, hopi bon, paso biblioteka eigenlik ta bisa un un ondersteuning pa enseñansa, ya, entonces ta hopi importante, pero banda di esei, mas manera Xiomara a menshoná awor, e lesamentu mester ta un plaser. E placer di lesamentu ta locual cu nos ta haci hopi propaganda p'e. Pasa cu e no ta sino hopi bia nan ta wak e mará ay na scol. Antes ey ta haci laf. Nos nos conoce e cultura di Aruba no. Mas ora tin colega cu ta bay papia over di e festival di buki pa mucha y nan lo elabora mas ariba djele. Pero biblioteca ta keda haci enfasis ariba esey. Dus nos kier ta habri pa nan. Nan ta mas cu bon bini di djaluna pa djabièrnè biblioteca ta habri no solamente na Playa pero tambe na San Nicolas. Pa no lubida esei. Anto ami lo papia tala over di e kolekshon públiko, dus ku ta pa e parti públiko. Esei ta e kolekshon kontrario ku Arubiana ku si por wòrdu prestá. Esnan di kolekshon di Arubiana no por wòrdu prestá. Ke men e ora esei ka nos bo ta haya buki, bo ta haya buki informativo, bukinan tambe pa lesa dus pa plaser, lokual nos ta yama romans òf fiksi. Nos tin revista, nos tin dokumentashon. Nos tin dokumentashon tambe si bo ke online, dus bo por bin den e departamento unda ku tin e computernan, bo ta hasi uso di djele. Anto pa mi duna un rekorido di e servisio total di di biblioteka, dus públiko, manera bo drenta bo ta bai haya na bo man drechi e bali, nos yama e registratie bali, unda bo por bira miembro, unda bo ta fia, unda bo ta entrega buki. I na bo man robes bo ta bai haya e copy center, unda ku ora bo mester saka kopia, hopi hende no sa, pero na biblioteka bo por saka kopia. Anto nos prijs ta basta bon, so nos ta gobierno di barata asina. Kompará ku otro kaminda. Si, kompará ku otro kaminda, si. Bo tin e copy center i despues bo dilanti bo ta bai haya na bo man drechi e parti di kolekshon pa buki hubenil, nos jeugd, loke nos ta yama e parti di jeugd, i e otro banda na bo man drechi e parti di adulto, pa adulto. Den e sekshon di adulto bo tin tambe un parti ku yama Young Adults, ku ta un sekshon ku nos ta separá apart pa di tempu ku kaba, ku ta ofresé bukinan hopi dushi, no matter e edat, so ami mes tambe ta gusta lesa e bukinan ei ainda. Nan ta un kolekshon hopi nice. Anto tambe bo tin na bo man robes e orinan e sekshon ku yama sit, unda nos tin e ora e servisio di computer. Unda ku tantu e mucha komo adulto por bin hasi uso di djele. Si, bo por bo por traha einan, bo por print tambe. I si bo sigui kana bai un tiki mas pa nort, bo ta haya e yora e sala di estudio. Anda e sala di estudio ta e lokual ta yama hopi hende mi e sala di silensio. Anto einan nos ta keda para ariba ku na Aruba tin hende ku na nan kas nan no por tin un luga kompletamente keto. Dus pa e motibu nan yora Biblioteka Nashonal ta keda ofresé e servisio ei. Ku awor aki tambe nos hasi un tiki kambio den djele, pasobra dentro di poko nos ta bai tin kolekshonnan spesial ku tin ya balornan pa warda, ku tambe ta bai bira parti di e sala di estudio. Esei si bo no por presta. Lokual ku ta deno bo no por presta, no. Nan ta ter inzage si. I mi kier menshoná tambe awor ei, Xiomara, ku biblioteka ta ofresé tambe na instansianan ku no tin metanan lukrativo. Nos ta ofresé salanan ku nan por usa. Dus por ehèmpel Sala Diamante, ora ku bo drenta ful na komienso na bo man robes e nan tin e Sala Diamante i na bo man drechi bo tin e sala di aktividat. Anto esanan ta salanan ku djasabra ta mesun e bibliotek ta habrí. Nan ta kompletamente okupá. Na su hopi instancia ta haci uso di nan, por ehempel cursonan cu ta wordo duna di Papiamento, Toastmasters tambe ta haci uso di djele, Stampia Aruba ta haci uso, diferente instancia. Y durante siman parti mainta tambe instancianan di gobierno. Ta hopi servicio boso ta duna, ofrece hopi posibilidad, bo tin hopi pa kies kico bo ke haci akinan na Biblioteca Nacional. Correcto, sigur cu si. Mi kier felicita bosonan alvast. Boso ta na kaminda huntu ku biblioteka pa selebrá su 75 aña na ougùstùs, pero un tremendo servisio bosonan tur ta hasi dunando e komunidat e servisio deseá, e posibilidat di yega na bo informashon fásil. Si bo mester un guia nan ta yuda bo den esaki, ke men ta djis yega bo tin ku yega. Korektamente. I bira miembro bo dia tampoko no ta un opstákulo, paso asta esei nos ta brinda hopi hopi posibilidat tambe. Hopi danki na bosonan pa awe kompañá mi. Nos ta asina kontentu di por tin bosonan tambe on board den e parti vooral ami ta keda para riba di edukashon. Hopi danki. Sí, mi mi kier djis menshoná aserka ku e San Nicolas, filial San Nicolas tin e mesun servisionan ku nos tin na playa. Mesun kos. Sí. Nada no I ta bo ta kambia. bon bini einan tambe. Sí. Hasta nan tambe tin un kolekshon chikito ku nan ta yama Aruba Collectie. Ke men Sí. tambe bo por haya einan. Hopi danki. I Masha pabien danki. alvast kaba. Nos tambe ta kompañá nan na kaminda pa e selebrashon grandi aki na di 75 aña di Biblioteka Nacional. Aki rato nos ta bek. Y televidente asina tambe nos a conclui cu loke ta trata Telenoticia pa awe nochi. Feliz anochi. Y televidente ami ta Andrew Vrolijk sigui nos contenido riba social media pa bo dosis di inspiracion, informacion y entretenimiento. E ta pashon. E tin hopi emoshon, pero e tin su momentonan tambe di tristesa i doló. Pero e ta e deporte ku mas ta atraé e fanátiko pa sigui e deporte rei futbòl. P'esei mes, Liga Oro di AVB ta atraves di nos Isla TV, Canal 23, bo canal di deporte, presenta pa Lotto Cambiando Bida y Aeropuerto Internacional Reina Beatriz. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon. Nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Tambay clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio. Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Y nos ta bek riba un otro set cu nos tin especialmente prepara pa boso akinan na Biblioteca Nacional caminda nos ta trece esaki pa nos showcase e posibilidadnan cu tin den e parti di e media. Nos ta sinta na e mesa di podcast caminda cu nan tambe ta specialisa den esaki. Nos ta conversando na mi man drechi mi tin Gina. Gina ta e parti mas importante den PR, marketing, traha over di social media y mi tin e parti na mi otro man, na mi man robes, mi tin Alexis Tromp, cu Alexis ta e parti cu nos ta sinta den dje, anto no tin un hende mas orguyoso cu abo awe. Amo dushi, contento. Mi ta echt contento, serio. Pueblo di Aruba, bon dia, bon dia tur hende. Si nos ta internacional tambe, everybody, how you doing, good morning. Mira bo, mira aki. Hopi hopi nice. Contento di wak. Laga nos cuminsa un rato cu e parti hunto cu Gina. Gina, con importante e media social tin pa Biblioteca Nacional? Mi ta kere cu ta hopi importante, no solamente pa biblioteca, pero awor ki nan e ta manera domina mundo. Si bo no tin bo social media in place, bo eigenlijk bo ta bo ta bo ta keda hopi silencioso, keto. Dus bo bos mester ta out there, bo mester mustra bo servicionan, bo mester mustra con bo ta traha, kico bo ta ofrece, e coleccion. Tur eseinan ta e social media ta ofrece e plataforma pa bo por haciele, dus bo mester haci bon uso di djele. Y esey boso ta haciendo? Mi ta kere ku sí. Mi ta kere ku sí. Dus nos tin nos website, nos tin Facebook, nos tin Instagram, nos tin un newsletter, nos tin un podcast. Dus nos ta purba di ta al tanto. Out there. Sí. Tremendo. Y bo parti mas ku bo ta gusta? Bon, ami mi profeshon ta bibliotekaria, anto mi ta den e, e, bo bisa ami ta hayele hopi Placentero cu mi por combina dos dos profesion eigenlijk cu mi ta gusta. Den esey mi ta mi ta haya mi mes un lucky girl, dus tur mainta mi ta bin trabou cu placer y nunca cu mala gana, nunca. Dus mi ta haya mi trabou hopi interesante te ainda y door di e tanto combina tareanan cu otro. Fantástiko. Laga nos ban pa Alexis awor. Alexis, e mundu di media, ku lokual ku bosan tambe ta hasiendo, ta sumamente interesante i importante pa asina ki nos por yuda dokumentisá, dokumentá, Dokumentá. Ya, esa ta e palabra, sorry. Dokumentá informashonnan ku ta hopi importante ku mayan, mirando riba social media, nos por Uni tur e kosnan aki huntu i esei ta hasiel e interesante i dushi pa manera ku bo bisa bo ta bin traha ku plaser. Ivan, mi gusta dos palabra ku bo a usa, dokumentá i uni. Ami mes ta, manera ku bo bisa awor, mi ta hopi kontentu pasobra e studio di bibliotek ta operashonal bèk despues di kasi diesocho, diesshete aña. I esaki ta promé biaha ku Telaruba ta transmití tambe live for di Biblioteka Nashonal di Aruba. Ki mi ta bisa k'esei, e nan bo ta wak kon dos departamento ta uni ku otro pa por hasi algo great pa pueblo di Aruba. I bayendo den e parti di dokumentashon, ki dianan den e studio aki hopi kos a wòrdu produsí, anto ku nunka a mira lus di dia. I awor aki nos ta bezig ku esei, ta hunto ku e team di Biblioteka Nashonal di Media ta digitalisando esaki pa pone tambe riba e plataforma digital ku. Beter scholing nan ta bezig kuné. Ke men union ta krea forsa. Esei ta hopi, si nos tin ku wak mas e parti di e públiko mes ku ta hasi uso di servisionan di biblioteka. Ki ta e e chènsnan ku di parti públiko por hasi uso di medianan manera esaki? Awor aki ku e studio práktikamente bo a mester ta up and running, e airco tei, nos ta pensando òf visionando den práktikamente duna workshop na Como ta bisa, muchanan cu ta interes den e mundo di media y tambe den cuestion di podcast, pero si nan ta planes ta ainda cu tin riba mesa. Prome mester a pone e structura na ordo, anto djey awor aki nos sigui padilanti, pasobra mundo a cambia. Mundo a cambia. Kimen e structura ta practicamente cla? Practicamente, nos ta ey. Nos ta ey. E contesta ta si. E contesta ta si. Orguyosamente mi ta bisa si. Hopi bon. I e ora ei, momento ku bo traha manera nos ta sintá na mesa aki ku bo ta duna e fasilidat pa hasi podcast. Dus mi por bin hasi un programa akinan komo un un individuo ku bisa bo sa mi tin un programa, mi ke hasi un grabashon di dje pa nos por transmitié bèk riba e media sosial. Semper semper nos ta habrí pa ideanan nobo. Nos si ku tene na kuenta si ku nos ta den un gebou, dus den un biblioteek, nos mester tene nos mes na e richtlijnennan di un biblioteek, pasobra nos ta zorg pa e parti informativo, edukativo i tambe kultural. Esei ta ideanan ku ainda nos tin ku trese riba mesa, anto wak kon nos lo por hasi esei posibel pa públiko. Esei ta interesante. Lokual mi ke bisa si ta e idea di e podcast tambe a bin for di Gina. Anto na momento ku Gina a aserká mi, el bisa mi, Alexis, I have a great idea. El bisa, bisa, ok, I want a podcast for the Public Library of Aruba. Mi di, ok, ta bon. Anto e ora einan mi a pone tur kos na ora i wak awor aki nos a sinta aki den i nos ta up and running. P'esei nos ta bai di biaha serka bo, Gina. Sí, es. Gina, kon e idea aki, pakiko el a kristalisá asina Bo sa, e importante tabata pa den bo? mi kabes basta tempu kaba, pero mi ta kere e pandemia tambe a pone ku bo mester Amplia bo bo informashon, bo bo distribushon di informashon di otro manera. Dus no solamente visual, bo tin hopi hende tambe ta gusta ora ku nan ta kushiná òf nan ta kana atardi, nan ta skucha un podcast. Nan ta preferá e parti ei, anto bo ta yega na un otro grupo ku por ta lo bo no ku no ta wak otro media. Dus kada kien tin su forma di tuma e informashon i bo mester wak pa bo ta pa bo yega na tur. E hopi interesante. Hopi tempu bo manera bo a bisa bo ta kanando ku e idea aki pero awor ki a tei ya bo sa kuminsá hasi e servisio kaba? Si, e podcast tei riba nos website dus tur hende por yega na djele. Awor aki nan nos tin un season di seis edishon riba djele. I by the way e ta yama Biba la Bib. Biba la Bib. Dikon e nòmber ei? Sertje a bin ku e nòmber, ya e ta e ta biba nos biblioteka, eigenlijk e ta e ta nifiká. Dus pa pa un título alegre. Pa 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 hasié interesante pa nos por bai wak kiko ta e kontenido di e seis edishonnan ku ta riba dje oke. A nos ta papia riba lesamentu di mes, nos área, Kon nos ta eksperensiá lesamentu serka nos mes i tambe serka otro? Kiko ta stimulá bo pa lesa mas? Promoshon di lesamentu en general, dus e diferente aspektonan di lesamentu. Kon importante lesamentu ta? Esei nos ta kombersá riba djele. Hopi interesante. I algo tambe hopi leuk si bo wak e mes aki, sa na biblioteek nos ta mene multitasking, e mes aki a wordo a wordo diseña i traha dor Regina tambe. Ta como ta yama esaki pa? Decoupage. Decoupage, decoupage el a el a corta buki of ta ta como bo a kibr'é anto el a design e buki. Mira buki, corant, Informacion. hopi informacion hinká I traha den un struktura masha bunita. I dikon mi ta bisa esei tambe? Pasobra a base di esaki e ora e logo tambe di e podcast a wordo krea. Anto na momento ku Gina semper ta papia ku mi e ta tawa mi brilnan. Anto el a bisa, hey, I like your glasses. Dikon nos no ta inkorpor'é den e logo? Pasobra esei tambe ta algu ku ta simulá lesamentu. Anto asina e logo di Biba la Bib di podcast a nase. Tremendo. Gina, bo tin hopi talento skondí ei, na? Sí. Gina, kiko ta e, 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 kiko ta next nan ku ta bai tuma lugar awor? Awor aki nos ta den full swing ku un kampaña pa miembresia gratis pa hubentut, dus di sero te ku diesshete aña. Kaminda Alexis tambe ta yuda ku e visuals. Nos ta bezig ku e kampaña ei pa informá mas tantu hende ku nan por yega na biblioteka sin paga nada. Anto kita barera, dus pa habri e mundu pa nan. Exacto, hopi interesante. Alexis, papiando di esaki, por cierto, si mi ta un studiante, enton mi tin cierto informacion cu mi kier haña un buki di dje, pero antes bo tin cu bin akinan na Bali, bo ta combersa, mi por sa, mi ta buscando tal y tal buki. Awor, cu e parti digital aki ta asina Tu caminda. Nos por haci esaki online den sentido di haci un peticion, mi ta buscando tal buki, si boso tine of no, of mi por wak e di bia cu boso tine. Esey ta sigur. Esey ta sigur. Bo por haci bo peticion via email, yama, diferente forma, Facebook. Y nos tin coleccionnan di e-books, audiobooks pa tur nos miembronan. Nos tin e plataforma digital. Awor ki nan pa esnan ku ta studia, bo mester ta kaba, nan mester yena lesa tantu buki pa nan lista. Pa nan lista. Nos tin e lees app, e ta algu nobo, un lista largu di bukinan ku nan por lesa. Si bo no por yega bibliotek, bo ta bira miembro, Bo ta bira miembro. di e e-books, si. Ja, praktikamente e portanan di bibliotek semper ta habrí pa no solamente, ja, pa kualkier edat, no? Dus manera nos ta bisa, nos ta promove lesamento. Lesamento ta algo esencial pa un persona desaroya su mes pa e por yega awe mañan na unda e ta desea di yega. Manera por ehempel, awor aki mes, ban pone, ban bisa mi yu muhe Amelia e tin un opdracht na skol, anto e tin e tin ku hasi un boek, un boekkast. Anto a base di e buki e tin ku bai traha e storia, ku lokual eigenlijk na bibliotekinan nos tin hopi buki ku por yuda muchanan asina den opdrachten na skol. Importante, hopi Sí, importante. sowieso, sowieso. Masha masha danki Alexis pa bo kontribushon na e espasio spesial ku nos ta showcase esaki awe. Na bo tambe Danki Gina, na bo. bo tin algu mas bo kier a bisa prome ku nos dispidi di e parti aki? No, mi ta hopi kontento ku ya e selebrashon sowieso anto boso presensia I ku nos por a traha hunta of mainta. Ami sa, sintá den e set aki, ta hiba mi hopi nostalgia di mi trabou. Hopi, hopi nice mes, pabien. Danki, danki. Pasobra hopi, hopi hende no sa ku tambe Biblioteca Tempo ya a traha hopi ku Telearuba, mi ke sa hasiendo programacionnan. I mi tin ku bisa si pueblo di Aruba, Telearuba boso a traha E manera kon boso a traha ku nos pa nos hasi esaki posibel, m'a gusta e profesionalismo di tur henter bo crew, Manolo semper ta ta atento, Xiomara abo tambe y tambe na Biblioteek kon nos tur, bo sa nos por traha hunto na Aruba. En serio serio esei m'a ripara y p'esei mi ta sinti mi contento y mi ta sinti mi rustig. Hopi bon. Ku esaki nos ta bai den e break. Nos ta bin bek pasobra ainda nos tin mas departamentonan ku nos ke kombersá ku nan. Ivan, ku a lesa buki no? Sigur. Ami lesamento ta no ta tabata mi gran mi punto fuerte pero sigur ta interesante Nunka ta lat. Nunka no ta lat pa hasi esaki. Nos ta bai den un pausa i nos ta bek ku muchu mas pau. Appel, appel, appel cora, esta dushi mes boca. Oké, 3, 2, 1, clear! Bo voz ta konta pa nos. Like nos, follow nos i komentá riba nos páginanan di social media. Asina bo lo ta parti di un komunidat vibrante. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero. aquí nuestra información por el día de hoy. De parte de todo nuestro equipo de trabajo, les agradecemos como siempre por su fiel sintonía. Continúen con la buena programación en Telaruba. Nos volvemos a ver en una próxima emisión. 3, 2, 1, clear. Mi nombre es Jerica Benítez, trabajo en el departamento de Telenoticia, en el área de primera plana. Recuerda seguirnos en nuestras redes sociales porque tu opinión es muy importante para nosotros y queremos saber qué te gustaría mirar. Continúen con la buena programación que tenemos en Telaruba. Nos volvemos a ver en una próxima emisión. Y yo soy Alejandra Forero, presentadora de Primera Plana, y quiero invitarlos para que ustedes nos sigan en las redes sociales de Telearuba para que tengan todos los días una dosis diaria de inspiración, información y entretenimiento. For di Media Room di Biblioteca Nacional awe nos ta cumpli tambe cu e parti kinan di celebra hunto cu nos biblioteca ta di nos di Aruba 75 aña di existencia na augustus. Nos ta siendo orguyoso di full e team dinamico cu ta traha tanto na Playa como tambe osea Playa na Oranjestad y tambe na San Nicolas. Pero tur esaki ta danki na un team, un cooperacion inmenso cu tini. Mi kier gradici tambe Alexis cu a haci su uiterste best tambe pa awe nos decor, tur locual cu ta informacionnan valioso, tur e imagennan cu nos ta wak. El a traha asina duro cu nos ta gradicie tambe pa asina awe nos tin un bunita transmision ta going on. Mi ta sinta awe cu Sofini y tambe cu Valerie. Cada uno ta bay desaroya e parti di lesamento ta importante, festival, di ki edad nos ta cuminsa introduci caba e parti di lesamento ke ta un placer pa lesa, pero tambe educando nos hendenan akinan na Aruba ta hopi importante. So fin danki pa compaña mi, hopi contento cu awe nos a tira un bista riba tur locual ke ta actividadnan tambe cu nos tin programa na caminda tambe y cu hopi aña caba nos ta motiva tur edad pa lesa. Sí. Un di e tareanan grandi di bibliotek ta e promocion di lesamento. Y nos tin diferente actividad, pa e actividad eigenlijk e mas grandi ta e Festival di Buki pa Mucha. E aña aki nos ta organisa esey pa e 32 biaha y nos a cuminsa Hopi aña pasá na 93 i huntu ku Stichting Nana e tempu ei, pero for di un tempu hopi largu kaba biblioteka mes ta organisá e festival ei. Esei ta enserá ku nos ta invitá outornan di e islanan Karibe i tambe di Hulanda i nan ta bai bishitá skolnan pa muchanan por sera konosí diferente outornan, A disfrutá di nan presentashonnan ku nan ta hasi den e klas. Tambe riba dje nos ta traha un kantika tur aña i nos ta traha un buki. Esaki ta eigentlik un buki ku nos a traha pa nos 30 aña di eksistensia, ku nos a kompilá tur e kantikanan ku nos tin, ku nos a geef uit pa tur e añanan ku nos a organisá e festival. I e buki akinan tin dos CD, dus tur e muchanan por tende e CD-nan, disfrutá di e kantikanan. Mi kier bisa esaki paso nos tin un selebrashon di 18 di mart aki na bibliotek i e buki aki lo ta pa bende. Dus pa hende sa nos tin e buki ku tur e kantikanan di e festival di buki. Dus i e tema e aña aki e lo ta lekker eigenwijs. Nos semper ta tuma over e tema di Hulanda i e aña aki e ta lekker eigenwijs i na na papiamento nos ta bisa un dushi kabesura. Dus e ta zona e ta zona chistoso pero e ta e ta asina e ta e pero hopi bunita. E ta un dushi kabesura. E ta hopi bunita pasobra nos ta purba di traduci e tercer den nos forma Sofia. Esaki ta e parti bunita di dje ku nos ta motiva Tur mucha na Aruba pa lesa. Nan ta bai tin mester di dje henter nan bida, mas ainda pa skol. I ora ku e mucha ta ta haya tur e outornan aki, ta hopi outor tini, ku un variedat di temanan, ku ilustrashonnan masha bunito. So kada outor mester ta hasi nan uiterste best. pa asina nan buki ta asina kolorido, asina dinámiko, ke ta hasi atraktivo pa mucha gusta lesa. Sigur ku si, i den tur e añanan nos a haya diferente kolaborashonnan, vooral awor ku e uitgever di nos bukinan i e ta buska semper ilustradornan i nos ta draag aan hendenan tambe pa pa skirbi e buki i pa ilustrá e buki i diferente buki wòrdu ilustrá tambe pa hendenan di Aruba mes. Esaki por ehèmpel wòrdu ilustrá dor di Vanessa Paulina i nos tin buki skirbí pa un hendenan di Aruba. Esaki a wòrdu skirbí dor Richard Dabian i e ora ei nos a buska un ilustrador di Hulanda. Dus om en om. Dus si un hende di Aruba ta skirbié, nos ta buska un ilustrador di Hulanda i andersom si un hende di kinan ta ilustrá, nos ta buska un outor di Hulanda. Pa nos tin un kolaborashon bunita entre nos paisnan. Sofia, e hopi importante, ki tempu nos ta start sali ora ku e festival e aña aki? E aña aki e festival ta habri dia tres di novèmber riba un djadomingo. Nos a kambia esei un tiki I nos kier hasi den un forma di matiné, dus pa tur hende por yega Cas di Cultura pa e apertura. I despues di kuater pa ocho di november nos ta bai bishita tur e skolnan di Aruba. Hopi nice mes. Tur skol ta bishita. Mi ta gusta esaki pasobra e siman ei di buki ta un siman di alegria pa muchanan. Ta un siman ku nan ta bai stima e buki, nan ta stima e arte di lesamentu ku mi ta keda pa hopi aña ta Ta bisa mayornan, Mi mes ta lesa tur dia, e ta un mundu ta habri pa bo di konosementu. Esei ta hopi importante. Anto Valerie, akinan tambe, papiando di trese e mucha mas serka di e buki, bo tin ku kuminsá na edat hopi tempran. Korekto. Nos tin e book start pa, dus nos ta kuminsá di chikito, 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 di ora ta den bariga kaba, ora ku e mama ta papia kuné kaba òf e tata ta, e ta skucha. Dus Nos ta promoviendo e Bookstart pa babynan di sero pa dos aña. Ora ku nan bira miembro, nan ta haya e maletin aki gratis di bibliotek. Dus bo ta haya dos buki gratis den djele pa e babynan i informashon tambe di website di Bookstart ku tur loke tin dus pa kon e mayornan por siña pa lees voor na e mucha pasobra ta importante pa nan lesa di chikito. Lesa ku e mucha pa e krese den e lesamentu, no? Pa e ta den normal pa nan. Boso lesamentu ta importante di chikito kaba pa bo trese pa nan. Hopi bunita y bo por bin kinan bira miembro, hasi bo baby miembro y ta bo ta haya ful e e maletin por nada ku tur a troba e bukinan den djele ku ta masha leuk. Por cierto hasta bo ta wak esunnan ku ta echt e parti motorico di e mucha p'e touch p'e wak kolo y bo ta lesando kuné. Esei ta e parti mas bunita, Valerie. Mi tin ku bisa tambe ku membresia di mucha di sero pa diesshete aña ta gratis, dus nan no tin ku paga pa bira miembro mas, dus nan por bin anytime bira miembro, e ta gratis. Hopi bunita, esaki ta otro posibilidat ku nos ta brinda, un otro servisio, un otro ta bisa regalo di Biblioteka Nacional pa nos komunidat. Se ta haciel mas fácil ainda pa e mucha, e hoben bin aki na Anna Valley. Sí, mi kier a papia un tiki tambe, esaki ta un departamento, Mediateca Escolar ta un departamento special pa e maestronan di Aruba, e bibliotecanan di Aruba, dus den biblioteek tin un biblioteek special pa maestro. Dus nos ta fia nan, e maestronan cu no tin un school, dus e scolnan cu no tin schoolbiblioteek, nos ta fia e maestronan un wisselcollectie, nan por bay cu dies buki of diescinco themaboeken, of si nan ke haci un klassebiblioteek, Nan por bin serka nos i nos ta fia nan trinta, kuarenta buki, depende kon grandi klas ta, pa tres luna, pa seis luna. I nos ta, nos servisio tambe, nos ta bai na e bibliotek di skolnan, nos ta saneer nan koleksi pa nan, dus nos ta yuda e skol mantené nan bibliotek sano. Pasobra e bukinan ku ta dañá ta daña otro bukinan, dus nos ta yuda nan sana e kolekshon. Nos ta wèrk en bukinan pa bibliotek di skol tambe, dus esaki ta di Santa Teresita. Nos ta yuda nan pega etiket pa e bukinan, nos ta pega, bo ta kòrda e temponan ya di karchi ku tur eseinan, nos ta yuda e skol hasi tur eseinan. Dus ei ta un servisio tambe ku nos tin speshal pa e bibliotek di e skolnan. I mi ta imaginá tambe ku e bibliotek di skolnan a bira mas amplio ku promé, ku wens tin mas bukinan ku e muchanan por fia, tin mas otro temanan tambe, mas outornan tambe bin aserka, Valerie. Korekto. Nos a haya via Hulanda un ayudo di Stichting Lezen tambe, danki Dios nan a yuda seis skol e aña aki pa nan yega na nan schoolbibliotheek. Dus nos tin tres basisschool den e proyecto cu ta Santa Teresita, Tornasol y Reina Beatrix. Nos tin dos kinderopvang cu ta Chikitin Bin Bin y Casa Cuna y un mavo cu ta Filomena College cu nos ta yudando nan pa nan yega na nan schoolbibliotheek. Danki na Stichting Lezen. Dus nos ta bezig cu e proyecto. Y nos ta spera cu pronto nan por habi nan bibliotheek tambe. I mi ta imaginá ku bo eksperensia ora ki trahando ku nan ta ke muchanan ta ta keda fasiná ora nan por fia bukinan pa bai ku nan kas. Bukinan por ehèmpel ku mi ta mi ta dis musu rato kolorido ku bo ta bai haña. So tur buki awendia ta wòrdu traha ku hopi ilustrashon, pero ilustrashon bibu, ilustrashon ku ta mantené mucha su fantasia tambe. So ora e ta lesa e ta drenta den e storia. E mester por lanta e parti kreatividat di mucha, e parti di fantasia. Anto tur esaki ta danki atrobe na ilustradornan tambe, hopi kreativo ku nos tini, pero esaki tambe ta e forma kon nos ta motivá mucha ku lesamentu ta dushi. Korekto. Nos ta spera tambe di yega pronto bèk na nos bibliobus pasobra e skolnan mester di dje. Dus e skolnan ku no tin skolbibliotek mester di e bibliobus pa tòg nan por keda ku bukinan fresko, no? Pasobra bibliotek ta por ofresé nan via e Bibliobus un kolekshon di buki konstant. Nos ta spera. E bibliobus ki tambe ta Esaki ta un oproep. Esaki ta hopi bunita. Di bèrdat. Mi eksperensia ku bibliobus bai bak way back. Mi ta ta gusta ora mi wak e bus yega dilanti di e pleintje dilanti skol pasobra bo sa kaba ku bo ta drenta den ta manera un mundu di di fantasia ta habri bo ta keda fasina pa tur e bukinan. Bo tin opshon. Antes esei ta hasi leuk pa e muchanan tambe. Dus Ban spera nos a cross the finger den e 75 aña na caminda pa nos celebre, nos ta habia e Bieberbus bek, cu ta hopi importante pa nos comunidad. Sí, esey lo lo ta un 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 regalo bunita pa Aruba y pa nos mes tambe. Kende ta esun cu ta bay yuda nos asina nos pone nos Bieberbus bek core pa asina e por bay e scolnan bishita nan tambe pa nan tin mas opcion. Tin opcion, pero mas amplio ta mas miho e ta tambe. Correcto, mane den e 60 y pico scolnan cu Aruba tin 20 Algo di nan so tin schoolbibliotheek. Dus e restonan of nan tin un klassebibliotheek ku no ta optimal of nan no tin nada. Dus e ta e bibliotheek ta e bibliobus ta nesesario tòg pa nan. I esunnan ku no tin buki den nan klas mag i pasa serka nos, nos ta yuda boso. I por nada no, di sero pa diesshete aña inskripshon ta por nada ke men bini. Pero inskripshon pa maestro tambe ta gratis. Pa maestro tambe. Maestronan tampoko no ta paga. Ke men nos ta yuda tur tur hende aki na Aruba pa yega mas serka di bo informashon, pa yega mas serka di tur e servisionan ku Biblioteka Nashonal ta duna, ta hopi tantu Oranjestad komo San Nicolas. Esaki ta hopi importante pa huntu shonnan di bèrdat nos brasa ku nos tin un biblioteka asina fuerte, asina bon hinká den otro, ku asina hopi posibilidatnan awendia ku e ta fásil pa bo bira miembro, fásil pa bo yega kinan, òf fásil asta digitalmente bo buska awendia bo informashon. Hasi uso di nos biblioteka. Ban biblioteka. Korekto. Awor no tin excuse mas pa no bai biblioteka. Paso e ta asina. Nada ta stroba. Nada, i e ta asina agradabel shona ora bo drenta, e ambiente di biblioteka ta duna bo smak shona. Djis hasi e enkuentro einan. Bin biblioteka i bo ta wak kiko nos ta bisa bo. Bo ta keda fasiná i bo ta bai keda bin kinana i tin hóbennan ku tur tur dia ta kinan pasobra nan ta sinti ku esaki ta nan di dos kas. I nan ta more than welcome tambe. Hopi danki pa bosonan Sofin i tambe Valerie pa kompañá mi awe. Danki Masha Xiomara. danki. Bueno pa awor aki, aki rato nos ta bek, nos tin muchu mas pa bo. Nos ta den pleno selebrashon shownan pasobra mart ta drenta, tin yen fechanan tambe festivo, diesocho mart ta na kaminda tambe, pero apart di esaki nos ta kompañá tur tur e festividat ku tin den luna di mart, un luna di bendishon. Aki rato nos ta bek. Pa 60 aña e kurason di televishon a bati serka nos. Tras di e trayekto inkreibel aki semper tabatin e hendenan. Ku e kompromiso pa krea kontenido i informá. Esaki ta e individuonan pashoná ka bini ta trese e dedikashon, e seriedat, e storianan, e humor i e momentonan inolvidabel. Tras di kada kámara, tras di kada kòmpiuter, kada transmishon, kada idea, kada plan kreativo. Nan ta e forsa ku ta impulsá e kanal i loke ta alimentá nos éksito. Mas ku nan dedikashon i ekspertisio, hunto ta forma un tim poderoso ku ta kumpli ku e vishon di presentá eksperiensianan i kontenido di kalidat. Nos profundo gratitud na tur nos empleadonan ku ta hasi muchu mas ku únikamente entretené bo. Hende inkreibel ku a duna forma na e historia di televishon na Aruba. Un saludo na tur ku a konstruí nos pasado, nos presente i ku lo sigui inspirá nos pa futuro ku pashon, talento i inovashon. Y nos ta den e parti final di nos mainta bibo y directo for di Biblioteca Nacional. E biaha aki prome biaha nos ta transmiti for di e Medium Center di Biblioteca Nacional. Masha masha bunita mes, hopi bunita comentario cu nos ta ricibiendo. Pa nos ta un placer di tin awoki dos dama cu ta sinta hunto cu nos. Mi tin aki na Lilian Semeleer cu ta banda di mi y mi tin Michelle Roos. Nan tur dos tin mas cu shen aña trahando cu Biblioteca Nacional. Nos cuminsa cu Lilian. Lilian, con ta bay? Bon dia. Muy pronto, 30 aña di servicio y mi tin Michelle cu ta haciendo 44 aña Na augustus. na luna di augustus, pa Si. ser exacto dia 25 di augustus ma tende esey. Si. Y Michelle a conta mi cu El a traha dos aña na e biblioteca bieu prome cu a bin den e parti moderno, den Wilhelminastraat. Di awe e tempo ei pa awo niun otro trabou cu ta haci esaki. Akinan so. Kico tur nos a siña di Michelle awe? Wel, ami a siña hopi. Mi a yega yong yong, dus net mi a caba school mi a solicita, dus pa, ya mi no a bay studia afo, pero mi di mi no ta keda cas. Anto era m'a solicita na gobierno, e tempo ei tabatin land y eilandgebied ainda, m'a solicita pa tur dos. Na momento m'a haya trabou na biblioteca cu m'a gusta pasobra mi tabata gusta bay biblioteca tur ora, mi tabata cana di mi cas na pia bay biblioteca. Mi tabatin un luna trahando na biblioteca ora cu m'a haya un carta cu nan a tuma mi na Landsradio tambe cu ta land. Anto era Pero e directora di tempo ey cu ta ta Ernst van Romondt, bisa mi djaki nan bo no ta bay. Y berdad. Si, anto m'a m'a pasa den tur e proceso di e verhuizing, e trahamento di e edificio aki den George Madurostraat. A concentra prome na Bali, na Uitleen Bali, des un cuatro aña, despues mi a concentra na catalogus. Da momento m'a bay un opleiding di adjunct commies y un Dado momento nan a puntra mi si mi ke tuma over e afdeling catalogus y e nan mi ta ei di 87 mi ta hoofd di e afdeling ei. Wow. Si. Un storia completo bo tin nan hopi bunita. Laga nos tene un rato den e bos di Lelian tambe. Lelian ta bay mas den e parti mas moderno. 30 aña no ta den moderno ei si, no? Pero a traves di e tempo a bira moderno awor aki tur cos ta birando automatisa, tur cos ta birando digital y esaki ta e departamento cu abo ta domina, e e automatisacion di Biblioteca Nacional. Awor ora nos tende e palabra automatisacion, kico ta e diferencia cu bo ta wak y kico a cambia den bo trayectoria di aña trahando cu Biblioteca? Ami a cuminsa na diesnuebe 95, specificamente como pa e proyecto ey pa automatisa y na diesnuebe 96 nos a bin cu e prome sistema automatisa di biblioteca na Aruba. Esei tabata Dynex. Nos a keda ku Dynex un par di aña, komo dies aña ne ta keda. 2009 nos a kambia pa Smart. 2009 nos a bai pa e siguiente sistema. Anto 2019 nos a bai 2019 nos a bai pa e ultimo ku nos tin awor ku ta OCLC. Ke men den e trayektoria di 30 aña nei nos a pasa den tres sistema outomatisá. Tres sistema outomatisá. I esun mas resente awor? Awor kinan si. Kiko ta? Esei ta OCLC. Anto den e sistema ei nos ta bezig ku awokinan par di aña kaba dje 2019. Anto nos ta bai awokinan purbando na inová ku sierto produktonan ku nos ta bezig kuné pero ku nos no por divulgá ainda. Nos por bisa nada esei. Nos ta nos ta tene asina hopi primisia awe kabesa ke si bo tene hopi duro. Si bo tene un tiki ainda. Hopi bon Lilian. Bai bek ora ke ta seka Michelle. Tur buki a pasa den bo man segun mi. Si, ami tabata den e e añanan ku nos tabata usa e kaart sistema ainda, e kaartjinan. Ah si, si. Mi a make mei. par di aña, despues mi a mami kon tur buki mester a bai den un sistema outomatisá, pasobra nos ta tin nada pa outomatisá. I despues un otro, despues un par di aña ban kambia di un sistema atrobe, ban siña otro kos. I awor ki ku Worldshare ban siña otro kos atrobe i pronto por ta ban siña mas otro kos. Esei semper ta un proseso di siña, siña i avansá mas den teknologia. Hopi great. Nos ta contento di haña oportunidad di conversa un rato cu bosonan, especialmente duna sigur sigur dunando honor na e cantidad di añanan cu bosonan ta trahando aki cu Biblioteca Nacional. Lilian, pabien cu bo 30 aña bayendo caba y Dios duna bo bida y salud pa bo sigui hopi mas den e mundo aki cu ta birando mas automatisa. Masha masha danki. Y tambe na bo Michelle, sigur djaki ta pa pensioen tambe sigur. Bueno, un par di aña so mas pa bay. Par di aña. Dus mi ta preparando mi mes mentalmente. Cuminsa bou af. Si, nos tin cuminsa let go, bo sa, cuminsa laga e otronan sa e conocemento cu bo tin pa nan por keda, pa nan no yama mi na mi cas ora cu mi ta pa pensioen. Definitivamente. Si, no. Pero mi ta preparando mi mes mentalmente, ta hopi aña. Anto ora esaki ta manera meskos ku ta bo famia kaba eigenlijk. Dus, pero mester bai kumsa prepará mentalmente. Hopi bon. Masha masha danki pa kompartí un rato ku nos. Danki. Nos a bai den e pausa pa nos asina ke bin ku e parti final bibo i direkto for di Biblioteka Nashonal. Djis nos ta bek. Televidente ta laso mi ta mout kortico asina aki. Pero no bai. Bo feedback pa nos ta sumamente importante. Nos kier sa kiko bo ta pensa, kiko lo bo kier mira, kiko lo bo kier extra pa asina duna bo e atencion ku bo merece na bo kas. Conecta ku nos riba nos paginan di social media. Importante pa nos. Bibo y directo akinan na Biblioteca Nacional ta hopi cos a siña awe, hopi cosnan nobo a keda divulga awe Y pa nos ta ta un placer di comparti esakinan cu boso. Sigur cu si, danki tambe na directora di Biblioteca Nacional, na full e team di Biblioteca Nacional, Alexis tambe hopi danki, na Robby tambe, nan tur a haci tur posibel e imagennan cu nos ta ta comparti cu bosonan djo pirato, tur ta danki na Biblioteca Nacional, un tremendo programa cu awe nos ke duna e team, felicita e team tambe y na caminda pa nan celebra 75 aña na augustus cu Dios su poder y nos akinan di nos mainta Telearuba ta asina orguyoso cu awe Nos por ta ta parti awe mainta na kaminda pa selebrá esaki. Exactamente. Cu esaki nos kier a desea cada un di bosnan un dushi fin di siman. No lubida awe nochi un canto pa Aruba su himno y bandera ta cuminsa pa e adultonan. Mayan cu Dios ke ta e parti di nos muchanan cu tin un 27 mucha preparando pa canta nos himno y bandera cu e pasion orguyoso di ta Arubiano. Sigur cu si. Nos ta desea bo un dushi fin di siman. Djaluna cu Dios su poder nos tin un edicion special atrobe na PDL caminda nos ta invita abo pa join nos pa wak kico tur e servicionan cu PDL tin pa ofrece. Mas shete aña nan ta existi y nos ta bay ta parti di e celebracion akinan. Cu esaki nos ta desea bo un fin di siman tremendo. Tur cos bon y te otro biaha.